o te lea le mamalu i le fale lo'u tama ua ou mativa ua oo mai puapuaga. Ua ou lagona o Salamo toe fo'i nei lo'u aiga ma la'u faatoga tamaea talia mai ita. Leai atalii e le o lena a o lo'u alofa e le uma sa ou faatali pea o oe i aso uma. O le fatu o le Atua, o le tagata ua le iloa. Lona finagalo e taua oe. So se lanu, so se gagana e taua lava. Na maliu Iesu le tagata agasala. Faafetai tama, lou le vaai mai i ou sese ma ou agasala ua e fusia au ma sapai lou fatafata. O le fatu o le Atua, o le tagata ua le iloa. Lona finagalo e taua oe. So se lanu, so se gagana e taua lava. Na maliu Iesu le tagata agasala. Na maliu Iesu o le faaolataga. Praise God. Ia tama. Ia, faatalofa atu. Samoa le atunuu pele i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ua tea ia le itula e 6 o le afiafi o le aso Lulu lenei ia te i matou i nei Brisbane i Australia, o le mea o lo o latou ai ia le tatou faasalaga tuusao. Ia le Atua, e faapena ona faatalofa ma faafeiloai atu ai ia te outou uma lava i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Praise God. Ia, ou te lagona ae tatou te le i alu loa le amataliaina o le tatou polokalame, ia ou te lagona o le a tatou aga i luma o le Atua e faapena ona tatou siitia ai le agaga e faafetai ia te Ia, le gata i lea o le loto olioli, ia a o le tatou faafetai foi lea i lo tatou Atua ua faapena ona tatou toe aulia mai lenei aso fou, ia po le siui foi o lenei aso. Ia viia Tama, ia siitia le tatou faatuatua, ia o le a faapena ona ou faaleoina le tatou tatalo i luma o le Atua, tatou ifo ma tatalo. Tama le Alii e faafetai tele i lau afio, le ola le malosi ua e foai ia te i matou. Faafetai Tama i lau faaolataga, e ala mai ia Keriso Iesu, lea ua faapena ona e tapenaina ai le faitotoa matagofie i le tagata e maua ai sona avanoa i lou manuia lo matou Alii. Tama e le gata ai foi lea, o lenei foi itula ua matou aulia mai. Faafetai tele lo matou Atua. Tama le Alii e ao ona toatuli o matou loto ia te oe. Faatoese atu i lau afio se mea na matou seseaʻi, faamagalo mai oe ia te i matou a lau fanau. Le gata i lea, o ai le loto o lo o faapena ona tagitagi atu ia te oe lo matou Atua. Tama faamolemole uaʻi mai ai ou fofoga. Siitia le amataliaina o le polokalame, lona galueaiina seia oo lava i lona faaiuina, Lord matou te valaau atu ia te oe, lau mana faauu, le gata i lea o oe o le Atua malosi, o oe o le Atua na e totofi ia te i matou, oe o le Atua na e tatala faitotoa ia te i matou lo matou Alii. Le gata i lea ua matala foi ia pupuni o le lagi ua faapena ona faamaligiina mai ai ia le manuia faaleagaga mai ia te oe e ala ia Keriso Iesu o oe nisi o i matou lo matou Atua. Lord, a o lenei afiafi o lenei itula e valaau atu Tama faamolemole, faaauau le taitaiina e lau afio i matou. Taitai oe, le gata i lea, tapasā oe lo matou Atua, o oe o lo matou Tama, e te afio i se o se mea, le gata i lea, o oe o lo matou Matai, o oe o lo matou Atua, o oe foi le Alii e, le silisili ese o lona matagofie lea, o le paia lava lea o Isaraelu, o le ao foi lea o le Ekalesia, le pule aoao i mea uma lava, le faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma o lo o i ai. Lo matou Atua i le amataliaina le galueaiina e seia oo lava i lona faaiuina. Le gata i lea, Lord, aotauina i matou le matagofie o le sosia ma le manuia o lau upu. Le gata i lea, ia sasa ma aoai i matou le Alii e i le tamaoaiga o lau upu lo matou Atua. Le gata i lea, faatonuina i matou le Alii e i ala e ao ona matou uia e tusa ma lau upu. Le gata foi lea, a o le faapoto i matou Tama, Lord, le faaaupegaina o i matou, ina ia faapena, Lord, ona tolegiina o le matou ola faaleagaga e tusa ma lau upu lo matou Atua. I ai lau faauuga mamana i luga ia i matou uma lo matou Alii, ina ia faapena ona taitaiina i matou i aso o totoe o le matou ola i luga o lenei fogaeleele, le gata ai foi lea, o le mafai o le tatala o le matou faalogo ia te oe, tepa taulai ia te oe lo matou Atua. Faaneeneina lou suafa paia. Faamanuia oe Tama ia i latou maua mai lenei faasalalau. Faamanuia lau afio le Alii ia i matou uma. E tuuina atu foi lau mea faigaluega e faatauvaa. O lou nei tagata lo matou Atua, e le mafai ona galueaiina, le mafai ona gagana, le mafai ona faaaogaina, pe aunoa ma lau afio lo matou Alii. Galue maia oe, Lord, faaaogaina le aso o totoe o lo matou Atua. Lord, mo lou lava finagalo. Faamanuia oe si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia le aiga o le Faatuatua. Faamanuia le Alii i ou tagata e le gata i lea. O ai se agaga o faatauasoina e le Alii o le lalolagi, tuusaoloto e lau afio. O ai foi se agaga ua faatauasoina le Alii e le loto ma le tuinanauga o lo matou Alii. Lord, faamolemole faasaolotoina e oe. O ai foi se agaga o lo o vaivai taumafai lo matou Atua. Lord, faamolemole taitaiina e lau afio. Ia viia lava oe e faavavau. Lord, o a foi ni galuega toilalo, galuega faiaina, o ana mailei lo matou Atua e taumafai e faaseseaʻi i matou. Talepe ma faaleaogaina le mana o lou suafa, Keriso Iesu. Sausauina i matou le mana o lou toto, taitai ia te matou le Alii e. Ia maualuga ai lou viiga lo matou Atua. Tama o le matou tatalo lea, tuuina atu e siitia ia te oe, e ala atu ia te oe Keriso Iesu, e ole ma valaau atu ai. Amene, amene, amene ma amene. Viia le Atua, viia le Alii. Praise the Almighty God. Ia faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei foi itula, ia po o lenei foi vaega o le afiafi, ia ona o le afiafi lenei ia te i matou. Ia e le gata i lea, ia afai o le a lava ia le itula o le aso o lo o faapena ona maua mai ai le tatou faasalalauga tuusao. Viia le Atua, faamanuia le Atua i lau faafogafogaaga foi, e le gata i lea o lau maimoaga. Ia avea ai lou nei tagata e faapena ona fai foi ma sui o si o matou ministry, ia aua foi le logologoina po le logologo puialiiina o i tatou uma e le Afioga Paia a le Atua. A, e le faapea ua na o se taulogologo atu ia te outou, leai, a o se lu'i tautele foi i lou nei tagata, tapenaina ai foi lo tatou ola faaleagaga, ina ia tatou ulufale i le Malo o le Atua. Ah, praise God. O a foi ni aso o totoe o le tatou olaga i luga o lenei fogaeleele, ina ia faapena ona tatou tu tatou te faafiafia i lo tatou Atua. Ese ma le matagofie mo le mea o le galue o le tagata la e galue ma le mautinoa. Ese ma le matagofie o le auaunaga a le tagata na te fai agai i le Atua, a la e malamalama e tusa ma le upu a le Atua. Le gata i lea o la e malamalama i lona Atua, a o le mafanafana foi lea o aao o le Atua i le taitaiina foi o i tatou. A, viia Tama. Faatalofa atu ai nai o tatou tuaa sinasina, nai o tatou matua matutua i tama matutua, ia le gata i foi lea, ia o nai tinā matutua foi. Viia le Atua, faamanuia tele le Atua ia te outou. Le gata i foi lea, ia faamanuia foi le Atua nai o tatou matua, tama ma tinā, ia le gata i lea o uso ma tuafafine, ia tainane ai foi nai alo ma fanau. Viia le Atua, ia faamanuia foi le Atua a misuga foi i faafeagaiga mo latou faletua, ia le gata ai foi lea o nofo a alo, tovine taitasi o lo o faapena ona outou galulue ai. Praise God, faamanuia tele le Atua i la outou auaunaga o lo o faapena ona fitaituga ma nisi o outou, ia aua foi le tauasuina o le ipuvai o le ola, ia o le ola anaana le i le Atua, ia ma le ola fai mea faalogo i le galue o le Agaga Paia o le Alii. Faamanuia le Atua ia te outou. Praise God. Le gata ai foi lea, ia faamanuia le Atua i le aiga o le faatuatua. Le gata foi lea, ia o ai se ua faapena ona faaaogaina e le Atua le ola i totonu o le tino o Keriso. Le a lava le auaunaga o lo o e galue ai. Praise God, o le matagofie lea o oe lava o le auauna a le Atua o lo o faaaogaina e le Atua. A, ia faamanuia tele le Atua ia te oe i lau galuega o lo o faapena ona fitaituga ma lou tagata. Pe na o le faasaosao o nofoa, po o le solosolo o le pefu, ia po o se faatalofa, ia a tau lava o le laufofoga fiafia, a, viia le Atua, faafetai ia Tama, o la e galue le agaga o le Atua ia te oe. Praise the Almighty God. E le gata foi lea, ia a o le faatalofa atu ai foi i paaga masani foi o le tatou polokalame. Viia le Atua, faamanuia tele le Atua ia te outou, ia o followers foi o le tatou polokalame. Praise God. Faatalofa ma faafeiloai atu ia te outou ma lava i le suafa manumalo a lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Fea lava se mea o e maua mai ai le tatou faasalalauga, ia faapena ona ou faatalofa atu, faafeiloai atu ia te outou. E le gata i lea, praise God, ia ou te lagona o nisi o tatou sa faapena ona feagai foi ma galuega o lenei aso. Viia le Atua, faamanuia le Atua ia te outou. Ia Tama, ia faafetai foi i le Atua ua faapena ona lamalama faaiu foi lenei aso. Ia malo lava le galulue, malo le tau, malo foi lava le finafinau. Ia o nisi o outou o lo o faapena ona faaauauina ia le ia le pitolaau lea o le galueaiina lava o lou faiva, ia po o la e faigaluega i lenei taimi. Ia malo lava le faamalolosi. Ia Tama, faafetai foi ai i le Atua ua faaavanoaina foi lenei itula ua maua ai foi se tatou mafutaga, ia tatou te mafuta, e mafuta lava ona o le upu a le Atua, tatou te mafuta ona o Keriso Iesu, a, tatou te mafuta ona o le maualuga tele o le taulaga na osia o le tatou Atua, le gata i lea a o le matagofie o le faaolataga a le Atua. Praise God. O le faafetai lea i lo tatou Atua, viia le Alii. Ia o fea lava se mea o e maua mai le tatou faasalalauga, o fea se atunuu, ia viia le Atua e faatalofa atu ai ia te outou ma lava. Ia o le a amata mai lau faatalofa mai o le faitula i o a. E faatalofa atu i nisi o outou maua mai le tatou faasalalauga mai mai Siamani, ia o lo o e faatalofa mai ai, ia viia le Atua, faatalofa ma faafeiloai atu ai ia te outou. Le gata ai foi i lea, ia e faatalofa ma faafeiloai atu foi i se tasi foi o tinā o lo o faapena ona faatalofa mai o i Costa Rica. Oh, ia e faafeiloai atu ai ia te oe le tinā. Praise God. Ia e le gata i lea, ia, nisi o i latou ua maua ia le faasalalauga mai Amerika, ia faafeiloai atu ia te outou, viia le Atua. Praise the Almighty God. Le gata ai foi i lea, ia afai o totonu i Australia nei, ia faatalofa atu ia te outou. Fea lava se vaipanoa o Australia o e maua mai nei faasalalauga, ia faafeiloai atu ia te outou. Le gata ai foi lea, ia faatalofa atu foi ia i latou o lo o maua le tatou faasalalauga mai Niu Sila, ia luga o le North Island ma le South Island. Praise God. Faatalofa ma faafeiloai atu ai ia te outou. Ia le gata ai foi lea ma si o tatou atunuu pele o Samoa. Viia le Alii. Faatalofa ma faafeiloai atu ai ia te outou i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Ia le gata ai foi lea, ia a o se faatalofa faapitoa atu ai foi i si o matou ministry foi i le auuso, ia o lo o faapena ona nofo tapuai mai Niu Sila, ia le susuga i le aoao ma le faletua, ia faapea ai foi le mafutaga mai Niu Sila, ia faatalofa ma faafeiloai atu ia te outou, viia le Atua. Le gata ai foi lea, ia o le susuga foi i le tiakono ma le faletua, ia ma le mafutaga foi i Samoa. Ia le gata ai foi lea, ia ma le auuso foi ai nei i Brisbane i Ausetalia, e faafeiloai atu ai ia te outou ma lava i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Praise God! Ia viia le Atua a. Faafetai ia Tama ua tatou aulia mai lenei itula. Ia ua faapena ona mafai ona taitaiina mai e le Atua so outou soifua. Ia le gata ai foi lea o le ola o lou nei tagata e faatauvaa. Ia le Alii, ua faapena ona tatou toe mafuta ai i luga o peau foi ia o le a foi, ia po o luga foi a o le live stream, i luga foi ia o le Facebook, ia po o le faitotoa foi ua tatalaina e le Atua mo oe ma au. Ia le Alii, ave sau mea aoga Samoa le atunuu pele. O oe o le tagata o e maua mai i tatou faasalalauga, po o oe o le tamā, po o oe o le tinā, oe o le uso, po o oe o le tuafafine. Ave sau mea aoga. Le uiga ia o le faamatalaga, e ese ma le taua. E i ai le taimi e te faalogologo ai i lauga, e le gata ga o lou nei tagata e faapea ai foi nisi foi ia o faifeau, e te faalogologo i o latou lauga, e te faalogologo i aoaoga a le Tusi Paia, le gata foi lea e te alu foi i le lotu e te faalogologo i lau faifeau. Faalele o le aotauiga o le ola faaleagaga o le tagata, e le gata ala i lea, ia e te fia tune in foi i isi gagana, e faamanuia ai lou loto i nisi foi o atunuu o lo o faapena ona laugaina ai foi le upu a le Atua, le gata i lea, ia o a foi mea o lo o galueaiina ai lou soifua ma lou ola i totonu o le fale o le Atua. Praise God. Te iloa lau fautuaga ia te oe, ave sau mea aoga. Aua ne i e alu aunoa ma lou tauaveina o se mea aoga. O le matautia le feagale le uiga o le faamatalaga i le tagata e faapena ona galueaiina e le Atua lona olaga. E i ai le tagata e faapena ona taitaiina ai oe e le Atua. Le gata i lena, e faapena ona taitaiina mai foi e le tagata, e le Atua le tagata ia te oe. E alu vice versa faapena. E i ai la mea e faapena ona aotauina ai oe e le Atua. E i ai foi mea e faapena ona faapupulaina ai oe e le Atua. O le matautia la lea. Why? Leaga o le Atua na te silafiaina mea uma. O mea e tutupu i le olaga o tatou, e le gata e amata mai au tatou tumuai se i paia o tatou alofi vae, e leai se mea natia i luma o le Atua. Leaga e fai mai le upu a le Alii e oo i o tatou lauulu, e faapena ona faitauina e le Atua. E le gata i lea, e oo i loimata o le tagata, e utufagu e le Atua. O loimata la ia e maligi a le tagata ona o le va o le tagata ma le Atua. E utufagu la e le Atua. Praise God. E oo i lau savali, e oo i lau tautala, e leai se mea natia, e oo i lau amio. O mea uma a tatou te faia, aua ne i galo ia te i tatou fai mai e faamauina uma i lalo e le Atua. Ia le Alii, ese ma lona matagofie. A o le uiga o le faamatalaga, o le taua tele ia te i tatou pe a oo nei i le taimi e faapena ona taitaiina ai e le Atua ia lo tatou ola. Aisea? Leaga a oo nei i le taimi e taitai e le Atua le ola o le tagata, e atili faatupulaia ai lou galala i le Atua. Le gata e atili ai ona faatupulaia lou galala i le Atua, a i ai foi lava mea o la e manao, manao le Atua e pupula ai o tatou mata ma i o tatou iloa. Aisea? Leaga la e taitaiina ai tatou e le Atua i ina. Viia le Alii, e ese ma le matagofie. A o le uiga o le faamatalaga, a oo nei i le taimi foi lele e taitaiina ai e le Atua ia lou ola ma lou soifua, a, le uiga faalele ka toe taula agai i le itu faa lea, e toe vaavaai ma e toe maimoa. Nisi o tatou, e one sided le itu lea tatou te tilotilo mai agai i ai. A, tatou te tilotilo mai agai le point of view a mo mea o lotu. A, Ae a oo nei ina tatou faatagaina le Atua e faapupulaina tatou ma le point of view a le Atua, te iloa lau tala ia te oe, e ese foi lau maimoa e te maimoa ai. A. O le tele ia o mea faapena e tutupu lava i totonu o le Tusi Paia e aotauina ai, ae ese lona taua. Ou te le faapea la ua ou fai atu ia te oe o se isi itu ma se isi itu, a. Faapea e taumafai e, a o le mea e tau faaleaga ia lotu pe a, leai. E le o le saoga na o le point o lea e talanoa ai ma le faasoa, a. Aisea? Leaga e toe sau lava i lalo o le taulaiga o mea uma, o le mea lea ua tupu ia tatou. Ua masani tatou i aoaoga mai totonu o le lotu. Masani ai tatou. Se i faataitaiga, a, toeitiiti 90% e lau talanoa la i le itu lea, 90% o faifeau, e toeitiiti lava tutusa uma le latou talanoa. A. Sau la le 90% lea, e manuia ai lou loto i le 90% lea, a, e talanoa, e talanoa positive lava, a. E talanoa mai lava le faamalosi, o le faamanuia, o le faamanuia a le Atua, le gata i lena e talanoa mai lava o le, o le blessing a le Atua i luga ia te oe, e le gata i lena e talanoa mai lava le 90% lea, e lagutasia atoa le latou talanoa i le itu foi lele a. Ae te i lava e pei e pei se o le isi 10%, o le 10% la lena o la e te i ai lau faalogo. A E ese lava le mea lea e talanoa mai ai le tagata lea ma le mea lea e talanoa mai ai tagata ia. A, e pei se i e auese mai lava le, le, le talanoa a le tagata lea ma le mea o le talanoa ai tagata ia. A o le faafetaiga i le Atua. Leaga o le Atua e le take one sided mea uma. A, ae a oo la na tatou le uiga o le faamatalaga, a oo la na taitaiga tatou e le Atua, o lona matautia la lena. Leaga e faapupulaina, e fai le taitaiga e faapupula tatou e le Atua i le matautia o lona manuia, ae toe faapupulaina tatou e le Atua i mea e le fiafia i ai le Atua. A, e fai o le manao, manao le Atua i o tatou iloa mea e manuia ai o tatou olaga, ia ae toe pinpoint foi tatou e le Atua i mea e faapena ona faamanualiaina ai ia le finagalo o le tatou Atua. A, o le aotauina la lena o le olaga o i tatou. Nisi o tatou, e faapea lona aotauina. Ia, ia tatou taumamao ese mai ma le agasala, o mailei ma auala faitogafiti a le tiapolo, aua ne i o tatou sese ai. A. E i ai la le lagona a tatou ma le manatu foi lele, e tau loa mo mea o agasala, o mea feai e, o mea matuia, o le fasioti tagata, a, o le mulilua, feaga le leaga la e pipii ai i Tulafono 10 foi e, pei o mea la, o le isi la o tatou, na o le pau lava na le mea e taulaga i ai le vaai, na o Tulafono ia e 10, a, le ta i papamaa, a, Tulafono e 10. Le sau, aua alii ne i faia ni atua ese i ou luma, a, lea la e feaga le, la e tilotilo lava la tatou i le point foi lele, okay, e leai lava se isi atua. A talanoa la i le ituga, pau lava le mea na i lou mafaufau e lelei au ou te le o tapuai ia Ala, a, lelei au ou te le o tapuai ia, ia ai foi, ia Puka. E lelei au e le o au o se Hindu. A, ituaiga mafaufau na ia ia tatou. Ae a oo ina talatala le upu a le Atua, e ese lava le mea la e taula i ai lou mafaufau, ae ese lava le mea e pinpoint mai agai i ai le upu a le Atua. Leaga e mafai lava ona avea lou taavale o le Atua ia te oe. E mafai lava ona avea lou toalua o le Atua ia te oe. E mafai lava ona avea le tupe o le Atua ia te oe. E mafai foi ona avea lou manava o le Atua ia te oe. A, a o mea la nei e le i au i ai le, ia le, ia le a foi, le faamatalatalaina mai ia te i tatou ma le auiliili, a le uiga lena o le faamatalaga. A. Nai ona vaega la ia. E i ai la le taimi e faateia ai tatou. E oo foi la le taimi e aotauina ai foi le upu a le Atua, leaga e eseese ia meaalofa e faapena ona faaaupegaina ai e le Atua lea ma lea i le aotauina o le ola faaleagaga o le tagata. Ah, praise the Almighty God. Ia o le taua la lena Samoa le atunuu pele. Why? Leaga e i ai le taimi na faapena ona tilotilo, ae toe tilotilo nei se tulou a tatou ifo nei la i Isaraelu i le vaitaimi foi o Ieremia, a na valaau ai le Atua iā Ieremia, a, o le matautia la lea. O le faitaulaga a tagata i le Atua, la sa latou uia le Tulafono a le Atua, ma latou omai e fai a latou taulaga i luma o le Atua. A. So, o le maimoa foi la o le toatele, o la latou te galulue tusa lava ma le Tulafono ua faataatia e le Atua. A o le matautia la lea, fai mai le upu a le Atua, Ieremia, tilotilo faalelei ou maka, o le a le mea na e tau i ai lau vaai. A. Na faamatalatalaina laia le e ka'u la tagata nei o tagata vaai po o perfeka a. Ia se i tulou a. O le matautia la lena. Pe a oo ina tatou alaoina le Atua e faapupula o tatou mata. Na faapupula laia le le Alii o tatou maka, e matautia tele ia ia vaega o la e manao le Atua ina ia maimoa i ai tatou, ina ia o tatou iloa. A, ia le Alii. Ia, a o le uiga la o le faamatalaga, e toe tilotilo faalelei atu na le tagata la e taitaiina e le Atua ia pupula ona maka, e avatu e ese lava le mea la e fai e Isaraelu, a, o la e agasala le nuu i luma o le Atua. Praise the Almighty God. A o le masani la o le faalogo a le toatele, a e leai o lea tatou te faitaulaga i luma o le Atua. La la e faapea o le taulaga la e avatu i luma o le Atua, o le viiga la e avatu i luma o le Alii, leaga la e mulimulitai ia le faiga viiga i luma o le Atua. E ulu atu i fafo, uma laia le ulu atu i totonu o le mea paia, ia ona faapea lea ona ulu atu laia lea i le mea e silisili ona paia. A, la la e alu faatulaga faapena le faiga o le latou taulaga, le latou vivii agai i le Atua. Ma le manatu lava la ia, o se la matua fiafia lava le Atua ia latou. Ia e moega, tasi lava le tagata la e faaleoa mai o sole, se leai taua tele salamo tatou i luma o le Atua. E paa lava tatou mea ia e fai i luma o le Alii. A, ia na liliu atoa mai loa le toatasi, sole ou te ofo ia oe i lou le mafaufau. Faafefea ona e fai mai, le itu lea ma le itu lea, a. Ia ae toe tavavae lelei a le tagata lea ma toe faaga le tautala a le tagata lea e tusa ma le mea o lea e fai mai ai le Atua. A se na tiga ai le finagalo o le toatele, a. Ia o le uiga la o le faamatalaga leaga e ese le taua, a. Ou te le o fai atu la a o le mea faalele ua ta faaviivii ia ai ma ai ma ai, a. Praise God. A o le uiga la lena o le faamatalaga Samoa le atunuu pele. Ave sau mea aoga. Praise God. Ou te ofo au ia ma le fia masina. Whaanga lea o tatou faafesagagai. A. Whaanga le taatia ia i isi polokalame na te faalogologo ai, a o oe le ke maimoa mai. Le ke mulimuli mai le polokalame. Lea so o se taimi lava e ke faalogologo ai. A. Ou te ofo ai ia te oe pe afai e leai sau mea aoga o e tauavea. Ou te ofo ai ia te oe pe afai e le o luitauina oe. A. Ma faapena ona faatupulaia ia le lagona ma le manatu ia te oe e te finau agai i le Atua. A. Praise the Almighty God. Ia o le faafetaiga i le Alii. Pei ona ou fai atu, Samoa le atunuu pele, e le o se suega numera. Ou te le o fai atu ia te oe e te sau tatou te lolotu pe a. Leai, a galue le Atua ia te oe, mafuta, mafuta. A faapea taatia i lou loto e te fia mafuta mai, viia le Atua. Ae le faatauanauina lou tagata. Praise God. Why? Pei ona ou toe faamanatu ia te oe, e le i auiga mai au e le Atua sau ke milimili iā oe ma ou sau e faapepe pea oe. Ah, e le i auina mai au e le Atua e sau e sugarcoat le gospel a le Atua ia te oe. Praise the Almighty God. E le na o au la, e i ai foi isi auauna a le Atua e faapena foi le latou tautinoga. E le omai e ku e faafiafia i tagata, ae ku e faafiafia i le Atua. A na faapea ou te faafiafia pe ke, faafiafia pea ia te oe, Ia matua le aoga atoa le valaauina na valaau ai le, e le Atua ia lou tagata, a. Pei fai o le upu a le aposetolo o Paulo, A na fai o tagata ia ou te faafiafia ai, o le a la le mea e sauaina ai au? O le a la le mea ua faapena ona saisaitia ai au pe a na faapea o tagata ia ou te faafiafia i ai? Ia ae leaga e le o tagata ia ou te faafiafia i ai, a. Ae fai mai a, o au ou te tu ou te faafiafia i le Atua, e molimauina le upu a le Alii, o lo o faafofoga le Atua, a. Praise the Almighty God. Ia le faafetai la le ia Tama a. Ia le Alii. Aleluia. Ia o le afiafi lenei o le aso lua, le aso Lulu a. Ia o lo o faapena ona faagasolo ai foi le polokalame. Ia o le polokalame ua faapena ona faaigoaina o mataupu faaauauina. O mataupu la na o lo o faapena ona faaauau mai i po Aso Sa. Viia Tama, ia, aemaise le afiafi o le Aso Sa o la e faapena ona faafolau ai nisi o mataupu. Ia e le gata la i lea, ia o le Aso Lulu foi e faapea tele foi ia na faapena ona tali atu ai nisi o faafesili foi. Ia, e le gata i lea, ia a o le toe tepa taulai i mea o lo o faapena ona galue mai le Atua e ao ona fofola i luga. A. Praise the Almighty God. Ia o le faafetai lea i lo tatou Atua. Viia le Alii. Tusa pe na o le tasi le agaga e faapena ona manumaloina ma atiae ia le agaga lea ia Keriso Iesu ma faavae lou, lou olaga ia Iesu, o le mea pito sili lena na taua. Praise God. Ua faapena ona aoga, ua aoga ia le tatou faafesagai e le gata o lou tagata, ia a o ai se tagata ona e faapena ona faamalosiau ia te oe. A, ia tama, o le auga ia ma le faamoemoe. Ia o tatou ulufale uma i le Malo o le Atua. Ia alaga o le faigata la lea o le mea. Tulou lava a, pe a faapea e toe sau lava le taulaiga o mea uma, o le filifiliga a oe e fai. Pe ke fia pipii i le Alii, pe ke fia vavamamao ese mai ma le Alii. A, o le faaiuga lena a oe e fai. Pe ke finau e ke fia ulufale i lona Malo, ia po o lou faakuukuu ai lava faapena, ia, e ke le sao i le Malo, ia ae talofa i le mea e iu ana i ai. A, e le manuia le mea e iu ana i ai. O se oli, o po o le lepa afi e faavavau. A, e le o se mea taalo la, po o se mea tatou te faakemekeme ai, po o se mea tatou te faakuukuu ai, po o se mea tatou te faakalale ai. A, viia le Atua. A o le faafetai lea i le Atua, o lo o taulogologo pea le feau a le Atua, o lo o tuitui ma faamanatu mai pea le Atua ia te i tatou. Toatele nisi se i tulou a, toatele o nisi o failauga, o nisi o faifeau, latou te le o toe fia talanoa ia Seoli i le taimi lenei. A. Pau lava le mea la e talanoa ai, o la e talanoa i le afio faalua mai o Iesu. Pau lava le mea la e talanoa ai, o le talanoa mai lava i le itu faalele o le, o le lotu. Talanoa mai lava i le itu foi lele. A, tau lava na o le tatou o atu lava i le Aso Sa tatou to e, pa le fale, faletalie i o i le lotu. Uma ona fai mai se mea malie mai luga i o, ia uma taape le fua manusina. A, talofa ia tatou, a. E le gata i lena, ae tatou toe vaavaai alofa agai i le Atua. Aisea? Leaga e le i maliu fua Keriso Iesu. Praise God. E le gata i lena, a ua faapena ona, e le gata na maliu o ia, tanumia, aso e tolu toe tu, ia o lo o faapena ona, le itu kamatau o le Tama, a. O le matautia la na o le mea, leaga o Iesu o lo o soifua o ia, a. E le o toe tautau o ia i luga o le satauro faamolemole. E le o tautau ai lava i luga o le satauro. Le gata i lena, ia se i tulou lava, a. Lea la sauni atu nei e faamanatu le Kerisimasi i nisi vaega, a. Ia lea la sauni atu foi nisi vaega e faapena ona tapuai i le aso 25 o Tesema, a. Talofa ia tatou, na la e atua i le aso. Le gata i lena, e oo mai lava i le taimi lenei e fai mai tala ai nisi o lotu ma nisi o faifeau, fai mai o le pepe o le Kerisimasi, a. Na e te nofo lava ma tau pepe Iesu, e le o toe pepe se Iesu. Talofa ia tatou, a. Le gata foi i lena, a oo foi i le taimi e faamanatuina ai lona maliu, o na e te pisa lava ma e fai mai o la e maliu Iesu. Leai, e le o toe maliu se Iesu. O mea a tatou e fai o le faamanatuina, a. A o le taua lea. Ne i te i ua e faapea, ne i te i ua e mafaufau, o le pepe e faapena ona ola ai tatou ma e tau pepe ai lava le Alii Faaola. Talofa ia tatou, a. Leai, o la e le itu kamatau o le Tama. O la e avea o ia ma puluvaga i le va o le Atua ma le tagata, a. A e faaleiloga la le galue o le alii o le lalolagi, e deceive ai le mafaufau o le toatele o le aulolotu ma le au kerisiano, a. Talofa ia tatou, ma e lea ua e alu ma tau fai mai o oe o le kerisiano. Talofa ia tatou, a. Praise the Almighty God. Ia, o le uiga ia o le faamatalaga, taua tele le tatou fanau fouina ia Keriso Iesu. Ia na manino ane ua amata ona teuteu lou fale, ua tu ai foi le Santa Kalosi i ina i lou fale, a. O le toeaina fai ava foi lea e tietie i lana taavale mumu, fai lana ofu mumu foi lea, a. E faaleiloga Samoa le atunuu pele. Talofa ia tatou, a. Ae se faauka ia i mea o lea e faaseseina ai tatou. Praise the Almighty God. E a ua fia tausaga o faapologaina ai tatou. A o le mea matautia la lea, ua e pepelo ai ia nai alo ma nai fanau. A, ua e pepelo ia Santa Claus, e le gata lena, ua oo ai i tamaiti, ua e pepelo i le Easter Bunny. Ia ua oo lava i le Tooth Fairy, ua e pepelo ai ia nai tamaiti. A, aisea? Leaga na foi na pepelo mai ou matua ia te oe. A o le mea la lea ia tatou faalele la e faapea, ia, se ina ia faapena ona faa-excited ai tamaiti, ae faaleiloga mo le pepelo i luma o le Atua. Talofa ia tatou. Leai, tau sao i tamaiti. E leai se mea e tau se Santa Claus. E leai se mea e tau se Tooth Fairy. E leai se mea e tau se Easter Bunny. A, talofa ia tatou, tau ia le sao. O le reindeer, e leai ni reindeer e felelei solo faapena. Talofa ia tatou. O mea nga mo aoga faakemoni igoa o mea nga. A lou alu atu ai ma le tagata faaolaina, alu faamanatu. Teuteu faa Santa Claus laia lea o le latou faifeau, na sau laia lea tufa mai lole faapea i tamaiti a. Na e tago laia lea faamanatu mo le pepelo, a ua e le pipii i le upu moni a le Alii ma e salmo ma faapena ona valavalaau agai i luma o le Atua. Praise the Almighty God. Aumai Iesu Keriso, a e suea se mea moni ma le faamaoni, the truth, o Keriso Iesu. Praise the Almighty God. Kau Iesu i tamaiti. Kau i ai le upu moni i tamaiti. Ina ia ola tamaiti, ma faapena ona utufia, ma faapea ane, yes, oe Santa Claus e pepelo, o oe Easter Bunny e pepelo, o oe Alii Tooth Fairy e pepelo, o oe tamā ma tinā e pepelo. Praise the Almighty God. Ke ia le maua o kākou, a. Viia le Atua, viia le Alii. Ia o lea e fai e le isi toatele. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. E faaleiloga mea o aoaoga faakemoni na i ai i totonu. Ia na oo mai loa laia lea o le aso 25 o Tesema, na e alu laia lea e Atua i le aso lena. Ua ogaga ai isi. O isi e oo i le lotu, tu mai le lotu na omai lea e fai ai faiga pati. Ia ma faapena, ia faamanuia le aso na soifua ai le tatou Alii Faaola. A na te oga ai. Talofa ia tatou. Ae leai ia ma se faifeau se i fai atu ai ia te oe. Sole, o le mea a oe na e fai e sese. Ia o fea ni aso 25 o tusi mai totonu o le Tusi Paia na fanau ai le tatou Alii Faaola? Talofa ia tatou a. Afai la o la e tusiaina i nisi o tusi, talofa ia tatou, e leai se mea o tusia i totonu o le Tusi Paia. A o le faafetaiga i le Atua, leaga e le o se aso e te Atua ai. Talofa ia tatou. E i ai foi la ituaiga aso faapenei. Ia manino aso foi faapenei, ae fai ai cell group a le isi vaega. Fai ai mafutaga tatalo a le isi vaega. A, na e tauloto laia lea o le aso. Aso Lulu cell group, aso Lulu le mafutaga tatalo, aso Lulu le aoga Tusi Paia. Na e tauloto laia lea o le aso. Ae ua e le iloa le mafuaaga e leai ona atofaina le aso. Talofa ia tatou. Ua lost atoa ia oe le mafuaaga. Leai ona e savalivali i o i le aoga Tusi Paia. Leai na e alu i o i le cell group. Leai na e alu i o i le mafutaga tatalo. Why? Le a le mafuaaga? Viia le Atua, na e Atua laia ma e tauloto o le aso, leaga o le aso lenei o le matou agapogi, o le aso lenei o le matou aoga Tusi Paia, o le aso lenei, a ua le goto i lou mafaufau, o le aso lenei e aotauina ai au e le Atua. Faafetai i le Atua i le aso, o le aso lenei ua toe faamanatu ai, e faapena ona ou salamo get right with God. O le aso lenei e faapena ona toe fafagu atili mai ia te au, faaauupega atili ai lou nei tagata, le gata i lena magalueaiga le faiva na atofaina ai au e le Atua. A. Talofa ia tatou. Ae se faauka i ai le mea o la e lost ana i ai le toatele. Praise the Almighty God. E taua la lea ma le matagofie Samoa le atunuu pele. Na e toe tuufesili laia lea. O ai lea o lo o taitaia le Ekalesia? O ai lea o lo o faapena ona galueaiina le Ekalesia? E taitaiina e le Ekalesia le Ekalesia, pe taitai e le faifeau po o le Atua e ou le mana, le e ou le Ekalesia e taitaiina le Ekalesia. Ia leaga e faaleiloga, la e faalilolilo mai ai i tua galuega a le tiapolo. A. Tama foi lele la e te faapea oe o le Atua lea na faia mea uma lava, le lagi ma le lalolagi, ae toe emo aega le ata, o le Atua o le lalolagi la e taitaia le tou mafutaga. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Taua tele Samoa le atunuu pele. Viia le Atua. Viia le Alii. O i la tatou toe tepa taula'i agai i ai. Leaga e i ai le naunautaiga o tatou loto ina ia faapena ona aotauina tatou i le Tusi Paia ina ia o tatou malamalama ai. Leaga o le mafuaaga lena lea ina o nisi o tatou i le lotu ma faapena ona tatou Kulikuli agai oe i aoga Tusi Paia. E te fia malamalama i le Tusi Paia. Nisi o tatou e take le extreme. Se i tulou ua, ua e alu ai i o e totogi lau tupe e te alu ai i aoga Tusi Paia. E sue ai lau degree o oe o le tagata na e sailiili i le Tusi Paia ma e suesue i le Tusi Paia. A. Viia le Atua, e le afaina aga i na tulaga. Ae a faapea 3 tausaga, 4 tausaga, e oo mai i le aso, ua maua lou master i le Tusi Paia, ua maua lou doctor i le Tusi Paia, ae e sau ma faapena ona e milimili i tagata, le tauina le sao i tagata. E matua fesiligia le doctor o lau Tusi Paia na ia te oe. Matua fesiligia le aotauina o oe. Talofa ia tatou, a, nisi o tatou e tumu le mafaufau i le poto o le tagata. Ae toe fesili atu, e a le galue o le Agaga o le Atua ia te oe? Ia ma le tatou mafutaga faifaipea ma le Agaga Paia. Ae talofa ia tatou e faaleiloga le a le keega o le Agaga o le Atua. A. Na o sina tamai mea foi a lele na o sina tamai moge oso foi lea. A. Praise the Almighty God. Fai mai le upu a le Alii, e amio atua, ae ua latou keega le maga mai luga. Fai mai le upu a le Alii, fai mai e a, e peiseai e auau mai i le Atua, ae fai mai a, o a latou galuega, ua latou keega ai le Atua. Praise God. Taua tele Samoa le atunuu pele. Oh. O i e tatau ai ia te i tatou na tatou feala i luga. Nofo i luga. Faataga le Atua ina ia faapena ona faapupulaina o tatou mata faaleagaga. Viia le Alii. Le afiafi lenei e faapena ona fia faasoa ma fia talatalanoa i se tasi o mataupu o taua ia mo le mea o le a foi. Ia oe ma au o le tagata faaolaina. Le uiga o le faamatalaga, le faiva lea po o le galuega a taua e fai, o le manumaloina o agaga o lo o leiloa. Oh. Na e toe tuufesili laia lea, o le a le mea e tau o le lost? O le a le mea e tau o le agaga o la e faatauasoina ma le agaga o la e le iloa? O le a le uiga o lena faaupuga? Na e toe tuufesili laia lea, o le a le taua o lou tagata i totonu o le faaolataga? O ai oe i totonu o le faaolataga a le Atua? A. O le, o, o nisi nei o mea, e faalele se i tulou ua, ua fia tausaga talu ona e faaolaina, a na e te le malamalama ia te oe. E te le o malamalama iā oe i le va o oe po o le tulaga o oe i totonu o le faaolataga a le Atua. E le o malamalama isi o i latou o la i totonu o le faaolataga. Fai mai tala a nisi, o totonu o le faaolataga, o au lea ou te i totonu o le faaolataga ina ua ou talia Keriso Iesu. A, na i toe tuufesili laia lea, o a la mea ua faasaolotoina ai la tatou e lei la ona taua o le faaolataga a le Alii. Se i faauka i ai le matautia o aoaoga o lea e taatitia i totonu. A, o le a lenei mea o le faaolataga, a o le a foi mea ua faasaolotoina mai ai tatou e le Alii. E le gata lena, a o ai foi oe i totonu o le faaolataga a le Atua. Na e toe tilotilo laia lea ma e toe fesili, o ai agaga lea e le liloa? A, a o le a foi le faiva a oe e ao ona e faia ina ia manumaloina ai agaga o lo o le liloa? Praise God. Lea la na taua e nisi o tatou, o le feaga lea o le galueaiina, o le manumaloina po o le save of the lost. A o le a foi mea e tau o le lost? E le gata la i lena, a o le mo le mea faalele leaga e i ai le upu foi lea e tele na lafo, alofa i agaga. A. Alofa i agaga. O a agaga tatou te alolofa i ai? Praise the Almighty God. E la le taimi e faapena ona taatia faafatuulu solo i o tatou mafaufau, nisi o mea na. Ae fia tausaga talu ona tatou oo i le lotu. Ae pau lava mea o la e aotauina mai ia te oe, ia tatou sue le tusi la tatou amata mai le tusi o Kenese. Mo mea o aoga Tusi Paia. Na faamatala mai laia lea ia te oe i le afo, ia le Torah. Ah, uma lea faamatala le Torah mai ia te oe, faamatala mai ia te oe mea e tau o le Exodus. Ia uma laia le alu atu i le isi vaega. Taua tele mo le mea faale o le context. Ia uma laia le suesue aga i o, o le tausaga sa faapena ona masalosalo. Ia o le mea la na e maua. O lea masalomia i le tausaga lea. Ia e gata la i le lena ae faapena ona toe tilotilo agai i le background o i, tilotilo agai i, o a tusi sa faapena ona tusia ai nei mea uma, o fea mea na maua mai ai nei tusi, o le a le mafuaaga lea ona faapipii ai, a. E uma ane lava laia lea o le tausaga atoa, se i tulou a, na o le pau lava na, la e talanoa i le distance le va o Ierusalema e alu agai i o i Samaria, le distance, a. O le a le mamao foi lele o lata savali, o le a le mamao o le alu i le taavale, o fea le itu o la e tu ai, fea le isi itu o la e tu ai. Ae uma aega, o fea o i ai la faamolemole le faamalamalamaina mai a ita le taua tele o le tulaga o au i totonu o le faaolataga. O fea la o i ai faamolemole le taua ia te au o le manumaloina o agaga o lo o le iloa? Aisea? Leaga e pei o ita ea sa le iloa ia i ina, ae galo ia tatou, leai, e oo ia te oe le i totonu o le faaolataga, na e te le iloa i totonu o le faaolataga. Talofa ia tatou, a. Ua alu laia le felavasai faasoloatoa mea uma. Praise the Almighty God. A oo la i le taimi faa lea le tatalanoa loa la ma faasoa i mataupu faai, ia ua matua amata aga matua gegefu faasoloatoa tatou. A. Ae pau lava le mataupu na e na e te manao e sii mai ma justify mai ai, o le mataupu o le sefuluai. A. Na e tau justify ai oe, e le gata la ia le mataupu o le sefuluai, ae oo i mataupu faai po o doctrines a le tou lotu, ua e taumafai e justify ai ia lou tagata. A, a o fea o i ai le righteousness of God? O fea o i ai le repentance before the Almighty God? O fea o i ai le ola faapaiaina i luma o le Atua? Where is it? O fea o i ai le toe fanau fouina ia Keriso Iesu? O fea o i ai le agaaga i le upu o le Alii? O fea o i ai le tu e faafiafia i le Atua i aso uma? O fea o i ai? O fea o i ai le galue o le Agaga Paia o le Atua ia te i tatou? Where is it? Fea o i ai faamolemole? O ia le justify aoaoga a tatou lotu. Ia leaga o doctrines a le matou lotu e fai mai e faapena ona 19. E 19 lelei aoaoga a le matou ekalesia. O aoaoga ia na aoao ai matou, matou te le toe liliu ese mai ai. Oi, a na e tausi ai le faalogotā. Talofa ia tatou. Oi, e te le liliu ese mai aoaoga na 19 a le tou, a le tou lotu, po o aoaoga 10 a le tou lotu, po o aoaoga e 100 a le tou lotu, ae oo ai i le upu a le Atua, a na e te faalogotā. Talofa ia tatou, a, ae le ke, ke le faatagaina le agaga o le Atua ia feliuina oe ina ia e agaaga i le upu o le Alii, oi a na e te kamau i outou aoaoga. Talofa ia tatou, a, se i faauka la ia le mea o le, le tupu nei ia tatou i ona po nei. Praise the Almighty God. Ia uma la e lena e sii mai o, sii mai o, sii mai i, a. A o fea o i ai Iesu i ngā faamolemole? Afai e ke siia mai ai Iesu Keriso le ga faasakauloina ma faapena ona toe tu manumalo, viia le Atua, ae siia mai le uniqueness of Jesus Christ. Praise the Almighty God. Afai e ke siia mai ia le Alii o le ola, ma e aumai ma e fai mai ia te au, o ia lea, the anointed one. Praise God. O le Messiah lea. E ola ai tatou. O ia la lea la faapea ona sauni e toe tapena lona sau. Ae le gata i ai lena, a o le toe fafanuina, okay, afai la o le a sau, o fea la i ai ka ita i le taimi lea o le a sau ai le alii? Po o le mea o ka ita e faatalitali atu ai i lalo i i, po o le mea e i ai se isi event e tupu ia ka ita, po o fea o le o i ai ka ita faamolemole. Talofa ia tatou, ae la e vevesi lava lou mafaufau o le taumafai e a, ia justify uma lava mea uma i aoaoga a tatou. Na oo loa la i le Kerisimasi te i lou alu faatu Santa Claus. Talofa ia tatou. Ina te i lava laia lea ua vaai atu ua tui mai e le tou faifeau le pulou Santa Claus. Na te i lava lea ua oo i le Kerisimasi a ua usu lau Jingle Bell. Talofa ia tatou. Na te i lava laia lea ua faaleiloga lava le, a. Praise the Almighty God. Ua te i lava ua e Jingle Bell atu ai ma oe. Na e toe tuufesili laia lea, o fea o i ai ni Jingle Bell i totonu o le upu a le Atua. Talofa ia tatou, a, le gata i lena, e le gata o lau Jingle Bell mai ai o le Kerisimasi, a ua faaleiloga lava lou faalogologo i pese o le lalolagi, a. A o lea e fai mai le upu o le Alii e taua tele lava. We are the salt and we are the light. Praise the Lord. O le taua la lea Samoa le atunuu pele. Leaga o Iesu Keriso na ia fetalai i le upu na. O outou o le malamalama, mai o outou o le masima, o outou o le malamalama o lenei lalolagi. O fea la o i ai le masima ma le malamalama o le lalolagi faamolemole o le tagata faaolaina? O fea o i ai? Praise God. O fea la o i ai mea taua lea? Alofa i agaga, na e toe fesili laia lea, o a agaga e te alofa i ai? E le gata la i lena, ae se i toe tilotilo ane ma se i tatou toe vaavaai, o ai agaga la e le iloa? Talofa ia tatou a, ae taua tele. Na e toe tuufesili laia lea, o ai e control ina uma mea nei? O ai e faapena ona taitaiina totonu o le Ekalesia? Praise God. Ae taua tele Samoa le atunuu pele. Taua tele le tatou malamalama i nai ona vaega ia. O le mea lea e tupu nei ia tatou, e faaolaina loa tatou, se i tulou lava a. Ia lea leaga o le ituaiga mea lea na faitio ai le toatele o le isi vaega. A. Fai mai le latou tautinoga, Oi e faaolaina outou ae faafefea matou? Lona uiga e le faaolaina matou. A, o le taua la lea. A, leaga o le mataupu e ao ona faamalamalamaina. Leaga ua i ai nisi e faapena ona, faapena foi e ao ona aa ai i tui. A, o i ai foi isi ua faapena ona faitio ai, faalimanatu ai. Oi tou te fai mai o outou o tagata faaolaina, ae faafefea matou? Lona uiga e le o matou ni tagata faaolaina. O le a la le tauiga e tau ai la matou? Talofa ia tatou, a, a fofola le upu a le Atua. Ia leaga fai mai a, o le mataupu o le sātaulo lea, o le mana lea o le Atua i le tagata ua faaolaina. Ae fai mai a, a o le mataupu o le valea i le ua faafagoina. A o le matautia la lea o le mea, a oo la ina toe tavavae lelei ia, fai mai le fetalaiga a Iesu Keriso, mai for as long I, I am in the world, I am the light of the world. Ae uma toe fai mai lana upu, e fai mai, afai e le o i ai le Atalii ia te oe, e le i ai se ola ia te oe. E tusa lava pe ua e ola, a na e te oti. Wai, e le o i ai le alo ia te oe, e le o i ai le ola i totonu ia te oe. O le taua la lea. O tatou la, se i tulou lava, e tele lava aotauina mea faapea, a, ia na uma ai lava laia lea gata ai lava laia le iga. A o mea la ia ua fefefe ai le isi vaega e o mai e toe tau mai luga. Le a le itu lea? Leaga e musu nei te ua, te ua ita mai ai le au vaega la i o. A, talanoa, mainline churches ma latou na, latou o la e tauaso faaleagaga. Aisea? Leaga la e mafaga le latou mafutaga. Ua i ai nisi o mafutaga se i tulou a, mafutaga a faifeau e fai. A o mafutaga a faifeau, o lotu eseese taitasi o la i totonu o Samoa. I ai ma le faifeau faaolaina. Ae ke iloa lau tala ia te oe, faifeau faaolaina, la e gugu pea ia o le tamai isumu foi lele, leai ia ma se tala e faia. A la e faapena ona soalaupuleina uma le au tauaso faaleagaga ia i i. A, aisea? Leaga la e fai mai latou o latou na mua i malae. Na soalaupuleina laia le latou, a la e nofonofo ai le faifeau faaolaina i totonu i ina. Pau lava lana mea la e fai ai i totonu i ina, ia malo. Pau lava le mea ia vaai mai o tatou fealofani. Fealofani i le a faamolemole? Fai mai lava le upu a le Alii, O le upu ea le Alii na faatatau i le lalolagi atoa, talofa ia tatou a, oi na aumai oe taua oe o le masima ma le malamalama ae faaleiloga lou toe au faatasi ma le lalolagi ia, talofa ia tatou a, na e toe tuufesili laia lea, o oe o le masima ma le malamalama o le lalolagi. O au ea lau vaai ma au lau tilotilo o le mea olaga e leai na atofaina oe e le Atua ma le mea na sei ese mai ai oe e le Atua i lau matafaioi ma lau galuega e ao ona fai. Ae ona o le a? Faaleiloga mo le mea o le a? Au faatasi ma lakou amio sese o lo o fai, a. A o i lakou la lena o lo o faapena ona olo palaina Iesu Keriso i lalo i o lakou vae. Talofa ia tatou, e ke toe fia au la i se mea ia, ia i lakou o la e soli ia Iesu i lalo o lakou vae. Talofa ia tatou a, e faaleiloga Samoa le atunuu pele, leaga e i ai isi talitonuga la i totonu o Samoa, e le tapuai i le Atua, la e tapuai i le fafine. Talofa ia tatou, la e tua i le fafine. E muamua le fafine, ae lona lua Iesu Keriso. Praise the Almighty God. E i ai isi talitonuga la i Samoa, e faaaoga uma Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ae le fai mea faalagolago i ai, e le faagaufouina i la le Agaga. Praise the Lord. O ia lea tatou te fia fai mea faatasi ma latou. E faaleiloga a, ae toe tilotilo lelei a le faigamalo la e sosolo mai tua. Leaga fai mai e galue faalilolilo ia le a, le o lo o faapena ona solitulafono, a, po o le lawless. Le galuega a le alii o le lalolagi e galue faalilolilo mai tua. Ae fai mai he a, e le mafai ona sau i luma i, a ua leva ona reveal e le alii, e le mafai ona tu mai lana faigamalo, leaga lea o lo o aveesea le o lo o faalavelave i ana galuega. Praise God. A le moment la e depart ese ai le o lo o faalavelave, e magu mai luga. Ia, o lana faigamalo na lea la sau, e tasi le mea tau o le economy, tasi le faigamalo, tasi le mea tau o le ekalesia. Ae le o se ekalesia a Keriso Iesu, o le ekalesia a le magufeai, po o le ekalesia lea. O le ekalesia a Satani, a, talofa ia tatou, a, o i ngā la, o le ai ai ko i ngā mea la ngā. Praise the Almighty God. A oe ma au, so se avanoa kāua manua, le maua le kāua avanoa. Ae ka koe reflect mai kogu i. Talofa ia kākou. Ae ke logofie ala langa i ai foi le faifeau faaolaina sa i ai nisi o mafutaga faapenei o i Niu Sila. A, sa matua le fiafia ai nisi o faifeau. Aisea? Na tu atu ai i luga le tagata lea faasao lakou. Le a la le mea na i ai? Na lau le tautalaititi, na lau le sopo, na lau le le mafaufau. Why? Leaga la e talanoa i le truth. O le a la le mea na tupu? Na faasa nei toe oo mai totonu o le fonotaga. Viia le Atua, toa foi le loto o sina auauna. A, alofa moni i le Alii. Ma faapena ona reveal le truth i luma ia te i lakou. Lea la e pagatia ai nisi o tatou i ona po nei. A, i le mea lea la lea, mo le mea o le mapulotu. A, praise the Almighty God. Aua e te fusia lou lotu. Aua e te tāupeupe i lau lotu. E oo foi iā oe le tagata faaolaina. Aua e te mapulotu. Ne i te ua e faapea o le tagata le faaolaina la e mapulotu, ae oo iā oe le tagata faaolaina na e te mapulotu. Ua faaleiloga lou Atua i lou lotu. Talofa iā tatou a. Praise God. O le tino o Keriso, e le o se lotu a le tou denomination. Praise God. O le matafaioi la lea tatou e ao ona fai. Faamalosiau le tasi i le tasi. Praise God. E le gata i lena o le a, a o le atinaeina o le tino o Keriso. Viia le Alii. E le faapea la tatou te au faatasi i mea sese o la e fai, ma mea e faapena ona inosia i luma o le Atua. Leaga o le mea taua la lena ia te i tatou e ao ona tatou tepa taulai agai i ai. O mea e inoino i ai le Atua, inoino i ai tatou. Talofa ia tatou, a. Ae le o mea e faapena ona inoino i le Atua, a la e suamalie ia tatou. E le gata i na o galuega a le pouliuli, a ua e tago a fusi ma kalisapaia ma e olioli ma e amene ma e aleluia ai, a o galuega a le tiapolo. A ua galue mai le galuega a le Atua, a ua e faamanatu ai, ua e teena, ua e le fiafia i ai. Ma faapena ua e tago ma fetuu. Ae fetuu i le suafa o Iesu, a o Iesu la e galue mai ai. Talofa ia tatou a, faaleiloga a Samoa le atunuu pe. Ia na uma laia lea ua i ai lotu ia se i tulou a, a. Ua i ai lotu o faataga ai mo faaipoipo mo mea o kamaloloa. Faaipoipo mo mea o fafine i totonu. Ae la e faaipoipo le suafa o le Atua. Faaipoipo le suafa o Iesu. La e talanoa i le Agaga Paia. La e talanoa fai mai o le alofa moni lea o le Atua. Fai mai o le Atua e le o se Atua e faamasino, o le Atua e le o se Atua e faapea, fai mai e inoino le Atua i le agasala, ae alofa i le tagata agasala, a o le agasala le mea lea e tuufaatasia i luma i i. La ua faafaaipoipo, tamaloa ma le isi tamaloa. Ae fai mai, e igoigo le Atua i le agasala, ae alofa le Atua ia te oulua, a la e faataga, faaipoipo. Talofa ia tatou a. Leai sau toe faitau le Tusi Paia. Fai mai tala le Tusi Paia, e toasa le Atua i le tagata amio leaga i aso uma. Talofa ia tatou a. O le mea la lea ua tupu ia tatou. Ua take one sided uma mea uma. Na tau tilotilo la ia lea le mea suit i le vaai ia tatou ma suit i o tatou aoaoga. Ae ua lafoai i fafo le upu a le Atua. Ua tou aotauina tu ma aga tagata, a o le upu a le Atua ua ua tou a faakasina le upu a le Atua ma asu i fafo le upu a le Atua. O aoaoga na a Iesu Keriso. A ua aumai tu ma aga tagata e aotauina ai tagata, a ua no longer toe aotauina le upu a le Atua. Mafua mai sea, faaleiloga, teena le Atua. Talofa ia tatou a, a o mea ia e pito sili ona oona i luma o le Alii. Praise God. Ia na uma la ia le fai mai a, taua le tatou submit foi ia i le Malo, leaga o lea e au ai le upu a le Atua. Of course o la e au i ai le upu a le Alii. Sa submit i mo mea o government. Ah, faigamalo. Ae le o mea uma i totonu o le faigamalo faapena o tatou submit i ai. Ah. Talofa ia tatou, leaga o le mea lea ua i ai nisi o faigamalo, o le malosi o le corrupt. E le gata o le corrupt ua faataga mo mea o gay marriage. A lea e te alu ma e support. Ona o lea fai mai le upu a le Atua tatou te submit i ai. Aua ne i galo ia tatou fai mai le upu a le Alii e a? Fai mai a, ia filemu e pei o le lupe, ae atamai e pei o le gata. Ia le gata i le gata ae fai mai a, a ia masino ia te i tatou mea uiga eseese, tatou tofotofo, tofotofo i mea uma. Talofa ia tatou, e oo ai ia tatou, test e tatou i tatou, po o tatou le i totonu o le faatuatuaga. We test ourselves, whether if we are in the faith. Toe test e tatou tatou. Ae faapea ona test tatou, e test tatou e le upu a le Atua. Faapea ina kilia lau vaai, kilia lau vaai ona o le upu a le Atua. Ina ua tamau le upu a le Atua i lou loto. E le na o le kumo ia o le faiai se i tulou po o luga i i le mafaufau. Ah, na e tago la ia lea saifa le upu a le Atua. Taumafai e dissect le upu a le Alii. Taumafai e justify ai oe o oe o le tagata poto. Fea o i ai le upu a le Atua e ao ona ola ai tatou? O ia e tau ai le upu a le Alii. Galueaiina le upu a le Atua i totonu ia te oe, ina ia e tamaoaigaina le upu a le Alii. Praise God. Ola ai oe, breathe ai oe i aso uma. Praise the Almighty God. E oo foi la le taimi e tatagi e uku le vai ke tootuli i le Atua, e operate a koe le upu o le Alii. A la e galue mai ai le Agaga Paia o le Atua. E oo foi le taimi e fai ai lau agapogi. Talofa ia tatou. E operate le faiga o lau agapogi e tusa ma le upu a le Atua. E le gata i lena, a la e galue mai ai le Agaga Paia o le Alii. E oo foi la le taimi e folafola ai le upu a le Atua, e operate le laugaina o le upu a le Atua, e operate le upu a le Atua, a la e galue mai ai le Agaga Paia o le Alii. E oo foi le taimi e teach ai le Tusi Paia, e teach le Tusi Paia accordingly i le upu a le Alii, a la e galue mai ai le Agaga Paia o le Atua. Talofa ia tatou. E oo foi la le taimi e faapena ona operate ai meaalofa i totonu o le tino o Keriso, e operate e tusa ma le upu a le Alii, a la e galueaiina mai e le Agaga Paia o le Atua. Talofa ia tatou. E oo foi la le taimi e manumaloina ai agaga. Samoa le atunuu pele, e faapena ona tau ai le feau a le Atua, taulogologo le feau a le Atua, e tusa ma le upu a le Alii, a la e galue mai ai le Agaga Paia o le Atua. A, le malamalama foi o lo o i totonu ia te tatou. Ia malamalama tatou i le malamalama lea. A o ai e ou le malamalama? E tatau ona i ai le malamalamaaga o tatou, leaga e le o se poto ma se atamai o tatou le malamalama lea, a o Keriso Iesu o lo o ola i totonu ia te oe ma au. Ae faafetai i le Alii ua mafai ona faaaogaina e le Atua o tatou tagata. Praise God. Ia suluia ai le malamalama lea o le Alii. Le gata i lena ua faapena ona contain e tatou lea, le masima lea. A o le masima e ola ai. E faapena ona faatafe ai le manuia le la i o. A la le mea la ua fai e tatou? E ese lava le mea a tatou lea ua fai. Pau lava le mea lea ua alu i ai taliga o tatou, ia ua faamanuia le Atua ia te oe. Receive, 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 receive blessing a le Atua. Oi, hallelujah, amen, praise the Lord. A le pauaga le mea tatou te fia faalogologo i ai. Na uma la ia, fofola le mataupu o le sefuluai, na le pauaga le mea tatou te fia faalogologo ai. Tatou te fia faalogologo i mea e faapena ona tamaoaiga ai tatou. Toaga e fai lau sefuluai, aua e te faoa mea a le Atua. Ae faapena ona, ae faamaoni lou sefuluai, e faamaoni le Atua, fai mai le upu a le Atua, na te le tatala ea pupugi o le lagi, ae toina mai le manuia ia te oe, mai e oo i totonu o lou falesaito, o ou tuugauaiga e pāpā. Talofa ia tatou, pau na le mea suamalie i lau faalogo, e a, e a alii, e pāpā o matou a, mea e tuu ai falesaito. Papa ia, papa i tupe. Ae fai mai a faamaoni ia ma lau 10 ai i totonu. Alu e toe faitau faalelei le mataupu o 10 ai faamolemole. Praise God. Po o le a le mea la e talanoa ai le mataupu o 10 ai. O talanoa mai mea tau tupe. Talofa ia tatou ha. Mane, mane, mane! Repent i luma o le Atua. Talofa ia tatou. Fai mai o le manao tele i le tupe, o le faapogai lea o le sese o mea uma, po o le faapogai lea o mea leaga uma. Talofa ia tatou a. A o le mea lea ua aotauina i le toatele. Aotauina le mataupu 10 ai. Ae toe foi na le mataupu na, na toe kepa taula'i laia lea ma e toe faitau ai. O ai e patino i ai le mataupu na? O talanoa i le Ekalesia, po o talanoa i totonu o le fale fetāfa'i a le Atua? Praise the Almighty God. Kepa taula'i ai. O ai e fafaga i le 10 ai? O le au Salevi. Na toe tilotilo le e ai ni Salevi i totonu i le Ekalesia. Talofa ia tatou ha. Ae faaleiloga lea, manipulate o tatou mafaufau. Ae fai mai a, o le upu o le Atua, sii mai o le upu o le Atua. Avatu i, leaga e uma toe fai mai le aposetolo o Paulo ia Timoteo, Ioe, ia e iloa aoao, ma ia e iloa vaevae tonuina le upu o le Atua. Fafaga le mea e ola ai le agaga faamolemole. Praise God. Na toe tilotilo lea, lau fai atu ia te oe. O fei o mataupu nei e lua o lo o tafe ai le mana o le Atua. Mataupu o le sefuluai po o le mataupu o le satauro. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Ke le o fai atu la o faaleaogaina. Alaga ka toe foi i le aoaoga o le mataupu le sefuluai. Ese ma le matautia. O le a? 12 tribes o Isaraelu. Tasi le tribe, e leai se fanua e galue ai. O fea la e galue ai? Galue i totonu o le fale fetāfa'i a le Alii. O le latou fanua na lea e galue ai. O iga, a o e faga, ko 11 lea, a talofa ia tatou. Fai mai la, a ola ke mea ma le sefuluai o mea ia e totonu i, aumai e faasafua a le matautia lea, aumai i luma o le au Salevi, ona toe fai lea e le au Salevi le mea e tau o le taulaga sii. O le taulaga sii, fai mai, o le mea la lea e ave ma le ositaulaga, e paia i luma o le Atua, leaga o le taulaga e ave i le Atua. Praise God. E faasafua la ia lea o le mea lea, faasafua mo le au Salevi. A toe tilotilo lea, o a galuega a le au Salevi e fai? O fea o ia le sefuluai le po o le taulaga sii, ave ma le ositaulaga. Na toe tilotilo lea o le faiga o le mataupu o sefuluai i totonu o le Ekalesia. O ai la e goto ai? E goto uma i totonu o le taga o le faifeau a. Talofa ia tatou. A oi o le tatou te fai mai e faamaoni le mataupu o le sefuluai, a o fea o i ai aoaoga o le sefuluai? Ia leaga e fai mai aua tou te faoa mea a le Atua, o mea na e aumai i le taga o le faifeau. A pastor, o i ai se eleele o galue ai oe? Oi, e tele mea ou te le faamaoni i totonu o le galuega a le Atua, ae te manao e avatu uma lava tupe ma oe. Ave, ave i ai, ave i ai, talofa i ai. Ia, ia, sau e avatu le tupe lea ma oe. Pastor, avatu ma oe. Faaleiloga lou maka i tupe. Talofa ia tatou a. Oi, e taumafai le toatele e justify le mataupu na. Fai mai, o a? Mo mea o tithes and offerings. Talofa ia tatou, toe alu toe faitau faalelei le tusi o Malaki. A o le a le mafuaaga na lafo ai e le Atua ia Malaki? Ona o le feagaiga a le Atua na fai mai le amataga. A o le a le mea na tupu? E le usitai ai le fanauga o Isaraelu, le latou feagaiga ma le Atua. E i ai eleele e galulue ai outou, a o Levi, o ia na ua atofaina, o ia na e sau e galue i totonu o le fale fetāfa'i a le Atua. Tausi le tou uso lea. Talofa ia tatou, na uma le toe poloai le upu a le Atua, taua tele a Samoa le atunuu pele. Toe aotauina e le Atua ma faapena ona toe faatonuina. Levi po o le au Sa Levi. E faapea le faiga o le sefuluai. Aveese le sefuluai, e sefuluai mea ia. Sii mai i, o le mea lea e tau o le taulaga sii. Taulaga sii lea, e tuuina atu i le Atua, e paia i luma o le Atua. O le mea la lea, ave ma le ositaulaga. Ave ma le ositaulaga le taulaga sii lea, a o le mea lea, faasafua mo outou. Talofa ia tatou a. O i la, le tele na feitai ai le isi vaega. Fai mai sole, ia o le fai mai le aoaoga a le alii ia, ma le auvaega ia, leaga e le na o au le talanoa i le mataupu lea. Talofa ia tatou a. La e fai mai sole, ia la e fai mai e tufatufa ma le au Salevi. Tufatufa, ia ae toe tilotilo, o ai le au Salevi? O ai le ositaulaga, o ai le au Salevi? Talofa ia tatou a. Afai la o le, o le, o le taulaga sii la ave ma Alona, a o Alona la, o le ositaulaga. Ia na toe tilotilo lea, o ai la le aualii ia i lalo i i? A o latou, o le a le latou matafaioi e fai? Ia talofa ia ka, o latou lea e soloa uma mea i totonu i i, faaiila uma mea i totonu i i, latou lea e faapena ona faamaopopo, faamaopoopo mea i totonu o le fale fetāfa'i, kilini ma faamama. Ia lea aumai le sefuluai o fea alu atoa ai le sefuluai. Alu atoa alu atu atoa misi atoa le faiga o le taulaga sii, misi atoa le aumaiga o tupe ia le sefuluai lea a le ekalesia e aumai, taatia i i. Na uma la ia lea, potopoto la ia lea o i latou o e mau a tofi. A, ma toe fai lea le mea e tau a le taulaga sii, se i ese la le sefuluai o le mea lea. A fai la 10,000 la le sefuluai. Talofa ia tatou a. Na aumai lea o le 10,000 le taatia i. Okay, o le a fai le taulaga sii o le 10,000 lea. A, lona uiga na le $1,000. Mai le $1,000 lea. Paia! Le Atua, ia oe pastor, lau $1,000 lea. Talofa ia tatou. O fea e alu ai la le 9,000 lea? Ia faasafua loa mo e mau a kofi i totonu o le fale o le Atua. O le fesili, o galueaiina le mea na i totonu o le fale o le Alii? O galueaiina e tusa ma le upu a le Atua i le galueaiina mea e tau o le sefuluai. O fai. Pe na le pau lava le mea tatou le fai. Aua tou te faoa mea a le Atua. Aua tou te faoa mea a le Atua. Aua tou te gaoia mea a le Atua. Ae aumai i i, a la e gaoi ai le faifeau. Praise the Almighty God. A, e a, e a alii. Leai, o le upu lena a le Atua. Pe a oo loa la le taimi e fai ai le mea tau o le sefuluai. A, talofa ia tatou. Pastor, e faaleloga lou gaoi i le sefuluai. A oo loa la le taimi e faatino ai ma e manao e demand i totonu o le ekalesia. Talofa ia tatou. A, praise the Almighty God. Na e toe tuufesili la ia lea. O ai la mataupu nei e lua e faapena ona e ola faapaiaina? Le mataupu o le sefuluai po o le mataupu o le satauro? Praise God. Talofa ia tatou a, a ua faaleloga lou curse ina i o le aulotu. Fai mai e faapena ona, aua te gaoi, aua te gaoi mai le upu a le Atua e le sao e gaoi le Malo o le Atua. Ae o ia oi na te gaoi i le sefuluai. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Ke iloa Samoa le atunuu pele. A, o le matautia lea o le mea. Fiafia ia o faifeau e aotauina le mataupu lea. A o nai mea la ia e faalailoga e oo ia te oe leaga e toe tuufesili. O le a la lona sootaiga i mea, le mea lea e te fai mai mo agaga ia le liloa. Agaga ia, leaga e oo ia te oe na e te i totonu o le ekalesia na e te tauaso ai. Talofa ia tatou a. A o le mea tonu lava la lea e ona le fiafia ai le toatele. Why? Leaga e reveal le upu o le Atua, a o mea nei ua leva ona fai i totonu o lotu. Le tele o lotu. Fia tausaga o fai. Fia tausaga o fai. Talofa ia tatou. Pese, pese, pese foi le isi aliiga i le mataupu o le sefuluai. Tautala, tautala, tautala i le mataupu o le sefuluai. Ae uma aega e fai mai e a? Sole, e fai e tatou le sefuluai. Talofa ia tatou. A o le mea na fai mai e a? Leai, leai, leai. Ou te le o fai atu la, a o le mea e faasa ona fai. Samoa le atunuu pele e le faasa le faiga o le sefuluai. A ia e faia le sefuluai e tusa ma le upu a le Atua. Talofa ia tatou a. Ia, na foi la e taumafai foi a la e test, ma e taumafai mai, fai mai a le upu a le Atua. Test! Fai e le alii. Ia, na fai mai, a le alii la, la ese a. Leai. Toe alu lelei i totonu i le upu a le Atua, na e toe faitau ai lea. O le a le faiga o le sefuluai na e fai ai? A. Ia, o le mea malie la lea, fesili loa i le isi faifeau. A lau susuga i le pastor. O le a le mafuaaga lea ua faaliu tupe le sefuluai i ona pogi? Ia fai mai, ia leaga o le upu a le Atua, o le matautia la lea o le mea. Leaga o ona pogi o tatou lea e ola i tupe. O aso la e leai ni tupe na faaaogaina. O na taimi, o lota mafaufau la e pepe lava i le taimi lena. A, ae te i ua alu, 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 alu ona. Ae, sole, leai, la foi sa faaaoga tupe i aso la. Talofa ia tatou, a le manipulate ina o, a. Praise the Almighty God. A fai mai lava le upu a le Atua mea tau meaai, meaai. E le fai mai le upu a le Atua mea tau tupe, meaai. La uma le meaai ina ia aua ne i matitiva i latou. Ia aisea, leaga e leai ni fanua e galulue ai latou nei. Toto ai le tatalo, toto ai le kapisi. Talofa ia tatou. A o le mafuaaga tonu lava lea na toe tuli ai e le Atua le tagata nei o Malaki. Aisea? Ua toe vaai atu le au Sa Levi e galulue i totonu o le fale fetāfa'i, a ua toe o toe su'e fanua e faapena ona toe totō ai a latou meaai e aai ai. Ua le faamaoni Isaraelu i le tausiaina. Talofa ia tatou, a o pastor a tatou i ona po nei, la e faigaluega. A la e maua a latou galuega. Talofa ia tatou, faapea o full time totonu o le galuega a le Atua. O nisi, ua full time totonu o le galuega a le Alii, ae leai ma se latou mea o faia i totonu. Ae fai mai le upu a le aposetolo o Paulo, a le galue, aua le ai. Aua le ai pe a le galue. Talofa ia tatou, a o le a le mea tatou la e fai? Na na le deceive le upu a le Atua oso. Deceive le upu a le Atua oso. A o ai la e deceive ina? E le o le Atua la e deceive ina tagata. Manipulate le toatele. E au i ai le upu a le Alii, matou te le pei o le toatele o e faafilogia le upu a le Atua. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Te i a le maua o tatou. Taua tele Samoa le atunuu pele. O le ituga a. Tatou toe tilotilo laia le i o. Ma tatou toe vaavaai. Na toe tuufesili laia le a i le itu le pasta o fai lau galuega e faapena ona aotauina ia le ekalesia. A, me ka o le discipleship. E le gata o le discipleship ina o le tagata nei, a ia faapena ona equip tagata o le lotu, ina ia faapena ona muamua ia faapena ona piiama i le Alii, atiae ia Keriso, ma faapena ona fau le ola faaleagaga i luga ia Keriso Iesu. Malamalama lelei le Atua. E le gata i lena, a o le taatiaga o le upu o le Alii, a oo la i le taimi e toe o atu tagata nei e faatafe le manuia o le Atua, a. Praise God. A o le a le mea la ua fai e nisi o faifeau totonu o lotu? Pau lava le mea la i ai, tasi, lua, tolu, e ui lava ina tau lou igoa, a o oe o le fainumera i totonu o le lotu. Praise God. E le o oe o se agaga na manumaloina, o oe o le fainumera i totonu i i. Na aumai lea o oe o le fainumera lea, e te nofo e faamafanafana luga o le nofoa. Mafuaaga tonu lava la na e tu ai le faifeau i Aso Sa, se i tulou lava, tou te mafuta, na o le pau lava na le mea e avatu ia te outou, na o le faafiafia ai o outou taliga. Talofa ia, ia tatou, a, e le gata i lena, ae talofa i le tatou Alii. Praise the Almighty God. Praise God. Mea tonu lava la na alii na umi lava na nonofo ai isi, ua loyal i le faifeau. Loyal i le faifeau. Aisea, why? Leaga la e tauaso faaleagaga. Praise God. Ua no longer. Ae oo i le taimi e fai le viiga, maligi loa i maka. Amene le upu a le Atua. E ke lo amene le upu a le Atua po e amene le Atua. Ngai ke amene le upu a le faifeau. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Taua tele. Equipped tatou tonu i i. Ma ka fai o ia tatou, tatou o le malamalama, tatou o le masima. Tatou te pataula'i laia le agai o. A. Sa faapena nisi o tatou. Tatou sa i o. Sa tauaso faaleagaga i o. Sa aunoa ma le Atua. Taua tatou o le fanauga o le toasa i o. Faapea i o tatou iloa, le olaga na tatou feola ai. Na toe tuufesili laia lea. Toa fesiligia lotu na tatou felo, tatou lolotu ai. Praise God. Le isi aoga tatou te lafi fua i tua o le aka o le laau. No, leaga le upu tuusao na. Fia tausaga o e tauaso faaleagaga i o. Na toe tuufesili laia le lotu sa e lotu ai o. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Nisi o tatou, ua toe fefefe toe talanoa i lotu sa lolotu ai. Pau lava le mea la i ai la e fai mai a, ia, ona o le tauaso la i ai. Leai, toe tilotilo faalelei faifeau la i ai o. Faifeau la i ai o, la e malamalama lelei i le upu a le Atua. O le a le mau tupu? Latou punutia le Malo o le Alii. Mo ai? Latou tonu lava ia e feulufale i le Malo o le Atua. A o le a le matafaioi a tatou na faasaolotoina mai e le Atua mai o? O le toe tutu o tatou ma toe tau le upu moni i o. Taualagaina le upu a le Atua i o. Muamua, ia ola ai tatou i le upu a le Alii. Ah, taua tele. Leaga e le mafai leaga e oso toe talai le finagalo o le Atua i o, ae oo ia te oe le te tauaso faaleagaga i tonu i. Praise God. Toatele i latou le totogi o le faaolataga, le totonu i le totogi o le faaolataga. La e tauaso faaleagaga i tonu i. Praise God. Talofa ia tatou. Fesiligia atoa lava le laina lea i luga i i. Talofa ia tatou. Na e toe tuufesili laia lea. O ai le taitaia le galuega? Leaga e le taitaia tatou e le Atua ina ia faapena ona tauaso ai i lalo i o. Leaga o le fetalaiga a Iesu Keriso a ona faasaoloto tatou e le atalii, e saoloto ma le faamaoni, na te faapupulaina o tatou mata faaleagaga. Na toe tilotilo laia lea. O le a le matafaioi a faifeau ia e fai? E le gata na o faifeau, taitai, o e mau a tofi, e oo ia te oe aoao ma oe le tiakono, o le a lau galuega na e fai? Talofa ia tatou a. Ae na o le pau lava lea o le mea lea e tupu ia tatou. Tau fia oso uma i luga o le pule laa. Laku oe le faifeau, ua e manao e laku ai ma lou toalua i luga o le pule laa. E oo ai lau fanau, ua e manao e o atu ai ma lau fanau, e o e lauga le upu a le Atua. Ua e tago ma soga totofi solo tagata, e o e tutulai ma ave ma leadership totonu o le galuega a le Atua. Ae le i tofia e le Atua tagata faapena. Taua la na lelei o le tune in o le faalogo o le tagata na faapena ona atofaina e le Atua. Ah, mea la na toe au i ai le upu o le Alii. A faapea la sauni atu le tagata e fia ausia le faiva lea, ae uma ae na fai mai aua ne i vave faaua. Ae aumai lava se i faapena ona toe tuuina atu. Vaai po o se tagata faamaoni tonu o le galuega a le Atua, po o se tagata e mafai ona aoao atu. Vaavaai anga i ai. Praise the Almighty God. E le gata i lena e fai mai a, vai e le o se tagata faatoa lotu. Praise God. Ngai fai mai a, leaga e te ua pau i le mailei a le tiapolo. Ah, talofa ia tatou. E le gata o lena e fai mai a, vaai po o se tagata e faamaoni, vaai pe faamaoni. Ne te ua sau ma le tama foi lea fefete le mafaufau. Ia na pau la ia le i le faasala faatasi ma le tiapolo. Praise the Almighty God. Ma le mea o le pride. Leaga le faasala na alii na faasala ai le tiapolo. Pride. Kofia le au pride la i ai. Praise the Almighty God. Talofa ia tatou a. A le taua lea Samoa le atunuu pele. Ina ia faapena ona toe luitauina ai tatou, tepa taulai sao tatou le mea o la e taualagaina e le Atua le mea a tatou e ao ona fai e tatou. O i la lea e tele ona fesiligia ai le toatele o nisi o tatou. A, mafuaaga tonu lava la lea se i tulou. Afai e te le malamalama i lou tulaga i totonu o le faaolataga, matua tele o le fesiligia o le faifeau na e te lotu ai. Aemaise foi oe. A ua fia tausaga talu na e lotu. A o le mea la le maua mo le mea o le aotauina e le isi pepe o le isi pepe. Na sao ai loa laia lea o le tala o le isi faifeau. A aotauina e le isi pepe, le isi pepe uma ta e le isi pepe, lona uiga o tauga sipuni mea e fai. Ichiu, ichiu, ichiu. Na o mea pisipisi ia. A. Koe sue ona ua ta e le isi pepe le ulo o le isi pepe. Ia ona uma laia lea ia na le tauga sipuni na le misa le mea e fai ai. Talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Na koe kepa taula'i laia lea. O le mea mafuaaga lea na aumai ai tatou e le Atua i totonu i i. O le mafuaaga lea na saili ai le Atua ia te oe. Ina ia seʻi ese mai oe mai totonu o le lopala, aumai oe i luga i i, taula oe i luga o le papa o le faaolataga. A, na faapena laia lea ona koleni ai oe i i, faalaeiina oe i ou fekau atoatoa, ma faapena ona faaaupegaina oe e le Atua i galuega lelei uma, ma toe send oe i o. E te le i auina mai oe e le Atua e te sau e faamafanafana le nofo i totonu i i. Talofa ia tatou. O le mea la lea e maua, na sau laia le i, pau lea o mea aotauina e tatou na mataupu 10 ae. Pau la ile o le mea aotauina e tatou, vaai po o oe o se tagata e lelei sau kākā, vaai po o oe o le tagata e te taligia. Na mai laia lea tuu atu a oe e te alu e te pese i luma i o. A o nisi o tatou, e le aotauina tatou le obtain ina o le tatou olaga taua tele mea tatou te faia i luma o le Atua. Ah. Praise God. Taua tele Samoa le atunuu pele. Aisea? O tatou le totonu o le faaolataga e fai ma faataitaiga lelei i tagata o le lalolagi. Praise God. Mea tonu lava la le na tilotilo laia le tagata o le lalolagi leaga o i e le o le gutu e tautala, leai, e sili atu le a? Le laulogo malie o le paʻō o lou olaga i le tagata na e laulogo malie i le faalogo o le tagata la malaga mai moa. O lou olaga, e le o le tautala o lou fofoga. Leaga e i ai le isi taimi e te tautala, ua ova le tautala. Na o le kiga ai o kaliga ma mageso ai kaliga o le toatele ia te oe. A kili ala ia le gaoa, le fia sau se isi ia te oe, tilotilo mai lau amio, matua le ogatasi lava lau tautala ma lau amio. Talofa ia tatou a, lau faamatala se tasi o faifeau. A. Matautia la lea o le faifeau lea. A. O le faifeau, o le tagata o le Tusi Paia. Manaia ia o lana faasoa i le Tusi Paia. A o le mea ua tupu i le faifeau lea, a, e manaia lana aotauina e lona fofoga, a o lana amio e le ogatasi ma le upu a le Atua. Talofa ia tatou, a. A oi! Ua sesegi faasoloatoa ai tagata ua le fia o i ai ni tagata. Aisea? Leaga e malamalama lelei tagata i lona amio. A le matautia la lea o le mea, a. O le, o le tagata lava ia e aotauina le Tusi Paia, tagata e laugaina le upu a le Atua, o le tagata lena e taua le ola muamua i le upu a le Alii. A. Taua le ola i le upu a le Atua. E i ai la le taimi foi lele e le pasese ai le toatele. Talofa ia tatou, a. Mea la na e leaga ai mo le mea o le pepe meamea o le mafaufau, ma e tumau lava la ia le tautinoga lena. Tama foi le taia loa oe le upu a le Atua, te i lea ua e fai mai ia leaga e leai se isi o tatou e amiotonu. Leai se isi o tatou e atoatoa i luma o le Atua. O ia e te le i faitau le Tusi Paia. E le i galue le Agaga o le Atua ia te oe ma reveal ia te oe le matautia o le Atua. Fai mai le upu a le Alii, e tau amiotonuina tatou i luma o le Atua i le mana o le toto o Iesu. Tau amiotonuina ai tatou. E le gata i lena, a aotauina tatou i le upu a le Atua, e faapena ona e ausia e tatou mea tau o le amiotonu a le Atua. A. Faapea ona tatou iloa, a lea e talanoa mai ai le upu a le Alii. Fea la e talanoa mai ai? La e talanoa mai koe o, lea e talanoa mai ai le aposetolo o Paulo i lona tali faaleagaga o Timoteo. O Tusi Paia uma lava. A. Tatou na ua masani i le mauga, o Tusi Paia uma lava. E mai le agaga o le Atua ia. E aoga e a? E aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, ma faapoto ai i le amiotonu. Talofa ka, a, a le amiotonu ai, le amiotonu a le Atua. Tauaga o le upu a le Atua ia tatou. A oo la le taimi e faapena ona teu e tatou le upu a le Atua i totonu ia te i tatou, ona avea laia lea ma auala na te faamamaina o tatou ala. E le gata i lena, a oo na e tamaua ma e tausi le upu a le Alii, e te le agasala i luma o le Atua. Ae faapena ona faapupulaina ai ou mata, ma e toe tilotilo atu, o, o le sulu i ou vae ma le malamalama i ou ala, leaga e guide au e le upu a le Atua. A o ai la e galueaiina? E galueaiina e le ou le Tusi Paia. Praise God. Taua la lena. Mea la na lea na taua ai tatou nei ua surrender i le Alii, submit i le Alii. Tatou malumalu e afio ai le Atua i totonu. Ae uma e fai mai e a? A o le Agaga Paia. Ae uma toe talanoa le upu a le Atua, fai mai o le Agaga o Keriso le totonu ia tatou. A. Ua matautia tele. A. O i la, a o le mea la na ua tupu i le mafaufau o tatou. Mafua mai sia, leaga lea e te faalogologo i le upu a le faifeau, ae te le faalogologo i le upu a le Atua. A oo la i le taimi e toe sue mai ai tatou e le upu a le Atua, pe toe sailiili mai le upu a le Atua ia te i tatou, te i a le maua i o tatou. A, why? Leaga ua fia tausaga o tatou faitau. E te faitau a la e nenefu lau faitau. Why? Leaga la e te faitau na o le mea e te fia faitauina. Ae te le o faatagaina le Atua e reveal lana upu ia te oe. Praise God. A le uiga la o le faamatalaga, tatou e omai i le faifeau lea. A. O le mea la lea ua tupu i le faifeau lea. Ae le na le pau lea o le faifeau ma le anoanoa'i o nisi o faifeau e faapena. A o le mea la na, e maai le kilivaga o le feau, ae le ola i le upu a le Atua. Inosia e tagata. Ua le fia, ua oo ai tagata o lona aiga, ae amio valea i ai. E le iloa faamaualalo, ae faamaualuga. Talofa ia tatou, a o le tagata na iu mai le aoga Tusi Paia. Tagata e poto e kiliva ma aotauina le upu a le Atua. Talofa ia tatou, na e lavevea ai ma le isi vaega. E ke talanoa o oe e faaaupegaina i meaalofa a le Agaga Paia. A. E ke tatalo, o se paoa lau tatalo. Le gata i lena, e ke lauga, o se matua paoa lau lauga. E aga le pauaga. A o lau amio, talofa ia tatou. A. A o le mea pito sili na ona taua. Faapei ona manumaloina agaga la i o. Muamua, o lau amio. Lua, o le upu o la e tautala ai, la e te ola ai. Praise God. Taua tele. Taua tele Samoa le atunuu pele. Ke ola i le upu o la e te talanoa ai. Leaga o le upu a le Atua e ola ai oe. A oo la i le taimi e te talanoa ai, o le manogi ola la lena o lea i totonu ia te oe, la e tafe agai i o. Ah. Praise the Almighty God. Taua tele. Viia le Atua. A o le uiga la o le faamatalaga. A oo la i le taimi e te aotauina ai tagata nei manumaloina mai agaga ia i, a, leaga e le o se faiva na o oe o na e faia. A o le taua la lea o lou malamalama i lou Atua. Leaga e i ai le taimi e taitaiina ai oe e le Atua ma fai atu le Atua, vaai le agaga lea. Tagata lea e te faasoa i ai. Tagata lea e tau i ai le upu lea. Tagata lea e te faailoa atu i ai le upu lea. Lea la e i ai la tatou i le afiafi lenei, a, ma le tele o nisi o taimi. Talofa ia tatou. E galue la le Atua e faapena. A ka koe ke pakauraʻi nei i totonu o le Tusi Paia, e faapena le mea na tupu i totonu o le Tusi Paia. A, e le taimi e feao faagasolo mai ai foi le Ekalesia, le au aposetolo, na atofaina faapitoa e le Agaga Paia. Fai mai le upu a le Agaga Paia, Kamoe! Talanoa! Faapena ona faalogologo i le mea la e talanoa ai le alii le la. Faalogologo i ai. Ia moemoe atu le tagata o le Atua ma faapena ona faalogologo. Ia fesili, fesili i ai. Le a le mea na e faitau? Ke ia, ia, o e malamalama i le mea na e ke faitau i ai. Ma ia la faafefea na ou malamalama pe afai e leai se isi na ke faamalamalama mai ia te au. Se i faauka i ai. La faafefea na ou malamalama pe afai e leai se isi e faamalamalama mai ia te au. A ua fia tausaga o faitau. A la e fia malamalama, a la e lagona lelei e le Atua. La e fia malamalama. Na e toe tuufesili la ia lea. O le a le mea e leai na le alu ai, alu sao ai lava le Atua ma alu atu lava. Tatala ona mafaufau ma iloa le upu a le Atua. Talofa ia tatou a, leaga e faapena ona, e faaaupegaina e le Atua ona tagata. E leai se tagata foi lele e aumai totonu o le faaolataga, na aumai lava laia le i tu i luga na e alu laia lea alu fai le mea. Aunoa ma lou malamalama i lau mea o la e fai. Praise God. E aumai oe totonu i i na o ka uiga lea o oe ma faaaupegaina ai i i a. A oo la i le taimi e alu e faapena ona share i le upu o le Alii, e taua tele. Praise God. Ma faapena ona manumaloina agaga i fafo i o. A. O agaga la ia a oo i le taimi e manumaloina mai ai, na faapena ona aumai laia le faafailele lo latou ola faaleagaga. Ma o tauiga i latou. E le gata la e aotauina, e counsel foi ala i latou i le itu faale le fesoasoani i lona itu faaleagaga. A. Ma o tauiga i latou ma faapena ona Teach i lakou, na pasi laia lea o lakou i luga i, maku i luga i. A la e journey along with the Lord. O le mea piko sili ngā kāua. Ah, train ake lakou, le a le mea o le quiet time. Kāua kele, le a le mea o le kakalo, le a le mea o fea o fea ko o le Tusi Paia e amata mai ai lau faitau. O nisi o kākou, e faaolaina loa le tagata, o le upu lea e fai, alu e amata lau faitau mai luma o le Kenesi. Ah, na sau lea o le tagata e le faitau le Tusi Paia le olaga atoa, alu faitau mai le Kenese, pa nenefu atoa mai lava le channel i luma i o. Le tele o le mau gafa, le tele o le mau mea o la e tupu ai i luma i o. A, a le matautia la lea o le malamalama lea o taita, o fea o totonu o le Tusi Paia e muamua tuu atu i le tagata lea, alu e amata mai ai lau faitau i ina. Praise the Lord. Amata mai ina lau faitau, na e faitau laia lea, ma faapena ona e fai mea faalagolago i le agaga o le Atua. Taua tele. A oo foi la le taimi e te tatalo ai, tatalo i le itu lea. Ae galueaiina e le upu o le Atua ma la e galueaiina mai e le Agaga Paia o le Alii. E i ai le taimi e faapea, ou te le iloa tatalo. Aua e te popole pe a e le iloa tatalo. Na o le pau lava le mea, valaau i le Atua. Le Atua e, lou Tama, ou te le iloa tatalo. Teach me how to pray. Teach me how to pray. Praise God. E oo foi le faitauina o le Tusi Paia, a o le mea lea i ai tatou, se tatalo i le Atua i le mea e te manao i ai. A o le a le koega tatalo faamolemole? Se o le Atua e te lagona e talanoa mai lava le Atua i lou loto. A faapea ou iloa e talanoa mai le Atua i lou loto. Faapea ia ona ou iloa le siufofoga o le Atua, se te iloa gofie lava. Talofa ia ka, ia la faafefea ona malamalama le tagata. Ah. Taua tele. Praise the Almighty God. Faapea i laga mea, pea i mea la. Tatalo i le Alii. E tatalo i le Alii ma guide lona olaga. Ae le o le fai mai tatalo i le Alii na tuufau laia le io. Pau lava la le mea e te aotauina ai, vaai lau tupe, saogi lau taulaga, saogi lau foai, saogi le mea lea, saogi le mea lea, saogi le mea lea. A la faafefea ona ou saogi i se mea pe afai ou te le o malamalama i se mea. Praise the Lord. Ae taua tele, Samoa le atunuu pele. Nai ona vaega ia. A o le uiga o le faamatalaga, e i ai le taimi e faapena o faapea se matua boring tele. Boring tele! Ke le fia faalogo e boring tele. Praise the Almighty God. E boring tele ia te au. E boring ia te oe a o le mea pito sili ona taua i lou olaga. Praise God. Why? Leaga e le masani i ai lau faalogo. A o le taua lea ia te i tatou. Mo le ola faaleagaga, whanga le o le tagata e faapena ona o whakauolagaina lona ola i totonu o le Alii. E le o se mea faigofie. Ah, e le mafaufau o le toatele se i tulou a, ah, tilotilo agai i le itu lea. Ah. O le toatele, fai mai, o le taimi e te faaolaina ai, oti atoa lou olaga. E leai se enjoyment o lou olaga i ai i totonu. Ah, leai. O le upu na e sese le upu na. Ah, ke loa lau tala ia te oe. A oo nei na e faaolaina, a oo nei na pio le lua mafutaga ma le Alii, ke iloa, e faapupulaina e le Atua ou maka e te more enjoyable things in life. Praise God. Ua e more appreciate-ina si tamai mea na e take it for granted, ae faapena ona e olioli ai lou loto. Why? E reveal e le Atua ia te oe lona matagofie. Ah. A o nisi o kākou faapea, boring! Boring tele koga o le faaolataga. Koga o le faaolataga e leai ni pati e faia ai. Koga o le faaolataga e leai ni tama foi faakonaki ia, ia, ia taavale. Ah. Leai ni tuuga taavale e faia ai. Leai ni mea lea. Na koe fesili la ia lea. O a mea na ke saunoa mai ai? O mea ke fiafia i ai. Ah. Talofa ia kākou. Aua e le ke pakaula'i i mea faapena ona fiafia i le tatou Atua. Ah. Viia Tama, a o le taua la lea. Agaga, manumaloina o agaga. Ia la faafefea la tatou manumaloina agaga pe a oo ia te oe ke le malamalama o oe le masima ma le malamalama a le lalolagi. Praise God. Taua tele Samoa le atunuu pele. E le mafai ona e fai mai o oe o le masima ma le malamalama o le lalolagi pe afai muamua e le o i ai Keriso Iesu i lou olaga. Le gata i lena pe afai e te le o ola i le upu a le Alii. Praise the Lord. O a la mea o le a alu e aotauina ai ia le agaga lea tau aso i fafo i o. Talofa ia kākou, ma faapena ona toe faakepa taula'i kākou i o. Kākou sa tau aso i o. Sa taua kākou o le fanauga o le toasa i fafo i o. E oo ia te oe tagata na i totonu o le lalolagi i le taimi lenei. E te alu i le lotu, afai e le o i ai Iesu i lou olaga, e taua oe o le fanauga o le toasa. E le taua oe o se atalii ma se afafine o le Atua. Pule a oe po o au tala e te fai mai ai ia te au, a o le upu na a le Atua. E le o i ai le Alii o le ola i totonu ia te oe. Leai ma se mea. Pau lava le mea na ia te oe na o le a? Na le tini tagata ma le ola ua tuuina atu ai le Atua ia te oe, pau na. A oo i le taimi e te oti ai, e toe foi lava le ola a le Atua, a o lou agaga, e le sao i le Malo o le Atua. Aisea? Leaga e te le o faataga i ai le Alii o le ola i totonu ia te oe. Tusa lava pe ua fia tausaga o e alu i le lotu, tusa lava po o oe o le faifeau, po o oe o le epikopo, po o oe o le faauluuluga o se lotu. Afai e le o i ai Iesu i lou olaga, ia o lena. Talofa ia tatou, e taua oe o le fanauga o le tosa. E aunoa ma le Atua i lou olaga. Tusa pe te fai mai o oe o na e te mau a tofi i totonu o le lotu, na e te faitau Tusi Paia, na e te lauga, e te sailiili i le Tusi Paia. Na le pau lava na. La e te saili i le Tusi Paia faapea e te maua ai le ola e faavavau. A ua e le sau ia Keriso Iesu, o Keriso Iesu e i ai le ola o le faavavau ia te oe. Talofa ia tatou. Aisea? Leaga o nisi o matou sa faapena. Sa lolotu i na. Na ola faapena. La sa i ai, ituaiga mafaufau tonu lava na i ai lou mafaufau i le taimi lenei. Talofa ia tatou a. A o le mea la lea ua tupu. Ae ina ua saili mai le Atua ma maua, leaga e i ai le taimi e faapena ai ia, ia le saunoaga a nisi o tatou, se i tulou lava a. Ua e fai mai, oh, lona uiga la ua saili le Atua ia te oe, e le saili mai le Atua ia te au. Leai, a le saili atu le Atua ia te oe. Talofa ia tatou a. So se moment e ke faalogologo i le faaolataga e tau atu ia te oe, o la e saili le Atua ia te oe. Aua e te teena le Atua, aua ne i faamaaaina lou loto i le Alii. Leaga o le moment e faamaaa ai lou loto i le Atua, e faataga e le Atua lou loto ina ia maaa lou loto. Praise God. Po o ai ia oe, po o oe o le faifeau po o le a lava. O le a le ituaiga talitonuga o na e te i ai. Praise the Almighty God. Taua tele Samoa le atunuu pele. Na toe tuufesili laia lea. O le a le mafuaaga lea ua talanoa atu ia te oe? E i ai le taimi e te faapea mai ai, o le lotu a outou o le lotu fou. A e peiseai e fou ia te oe. Aisea? Leaga e le o i ai se taeao i totonu o si o tatou atunuu o Samoa. Leaga o lea ou te iloa, o le Ekalesia a outou na mua i malae i totonu o Samoa. Lea la sa faapena ona faasea mai ai se tasi, a, se i tulou lava, na faapena ona fai mai, o totonu i i na faapena ona faafailele mai ai lou olaga. A. O le aotauina lava ia o totonu i ina, talofa ia tatou, a, ae na o le pau lava lena. I le a le itu lea? Atili ai ona mamao ese mai ma le Atua. Ae ana faapea o le lotu e faapena ona magafagafa i mea tau le Atua, ua leva ona faapena ona faamanino mai e ita o tulaga ia o le Atua i le olaga o tatou. Taua lou a, Salamo tatou ma talia Keriso Iesu, faatuatua i lona suafa, e leai lava se suafa e au mai ai le faaolataga, a ua fia tausaga o faafailele mai le olaga i totonu i ina. A, talofa ia tatou. O le a ou avatua nei se mea lea ia te oe. A, o le olaga o au, na, na faapena ona ou aoga i le aoga a le Malisi. A, lea la e le i leva ona faamanatu atu le latou aso fanau i le 70 tausaga a le Malisi. O au na ou amata mai i le Primary One mai tai Mulivai. Lea e malamalama ai nisi o outou. Mai ai Mulivai tau i le vasega 8. A, uma laia lea ou alu i Oisegato Iosefo i le 92 na ou aoga i ina. Year 9. A, na uma laia lea o lau aoga i ina i Segato Iosefo i le 95. Faaauau laia lea o lau aoga i o i Sagele, le Kolisi o Sagele, po o le Pete, Sagato Petelo Sagele, i uka le mauga. A, i le tausaga o le 96. O i ina na uma mai ai lau aoga. So o le aotauina atoa la o lou olaga aoga, o totonu o le Malisi. A, a le matautia la lea o le mea. Leaga a e toe fesili mai e au po o au o se tagata o le Malisi, e le o au o se tagata o le Malisi. Why? Leaga ou te malamalama i le mea o lena e break mai ai le igoa o le Malisi. Le igoa o le Malisi, o le igoa Maria ma Keriso, la e faapipii faatasi. Mary and Christ. Maua ai loa le upu na Marist. Talofa ia tatou, a. Na e toe fesili mai laia lea ia te au. A mai lou olaga atoa na faafailele ai lou olaga aotauina ia i totonu i ina. O le fesili, na tau mai e nisi o i latou ia te au e taua lou fanau fouina ia Keriso Iesu? Nothing at all. Leai ma se mea. A o le a le mea na aotauina ai le olaga o au? Pau lava le mea na aotauina ai le olaga o au, mulimulitai i aoaoga a le lotu. Talofa ia tatou, a, na le pau lava na avea au e le tagata lotu i totonu i ina. A o le fesili, na pupula ai ou mata faaleagaga? Nothing at all. O i la lea e tele ina faasea mai ai le toatele ia te au. O i, ae le i faafailele ai so'u ola faaleagaga i ina. A lea ua ou taua atu ai ia te oe, ina ua faapupula e le Atua ou mata faaleagaga. Ae toe fai mai lea ia te au o au o le tama tuai a Malisi, e le o au se tama tuai a Malisi. O le olaga tuai o au, na tanu i ina le Malisi. A o le olaga fou o au e faavae ia Keriso Iesu, e le faavaea i le Malisi. Talofa ia kākou. Ae fai mai lea ia te au pe ona ou tago celebrate. Ou te le i celebrate ina se mea. Ua toatele foi latou e invite mai au ke ala atu i o. No. Why? Leaga aveeseina mai e le Atua, o le matautia la lea. Na vavae ese mai e le Atua, a o lea ua toe auina atu ai e le Atua. Auina atu i le a? Taua atu le faaolataga ia te oe. Toatele nai uso foi ai na matou aooga faatasi. Molimauina keke'e ai e latou le tulaga ua aveese e le Atua, ae share i ai le upu a le Alii ia te i latou. Talofa ia tatou a, na ola ia o Leonisi ma upu ia ma pepelo fai mai na matou lolotu faatasi, totonu o le lotu faaolaina, matou te le i lotu faatasi. O tagata uma na matou lolotu faatasi, e oo i tagata na matou aooga faatasi, ou te manatuaina o latou foliga, ae ua galo ia au o latou igoa. A ou vaai ia te oe, ou te manatua o oe na ta aooga faatasi. Praise the Almighty God. Talofa ia tatou a, e oo foi ia i totonu o le lotu. Le lotu na ou lotu ai, ou te manatuaina uma foliga o tagata na matou lolotu. Ae galo ia te au outou suafa. Talofa ia tatou a. Praise God! A le faafetaiga i le Atua. A lea la a toe tau atu ia te outou. A o le mafuaaga lena, o mea lilo nei, lea e au i ai le upu a le Atua ia masino ia te i tatou mea uiga eseese. Ae tofia le au faaolaina la i ai. Fiefia e tautau le latou malisi o na i ai. Talofa ia tatou, ae na e te faaolaina. Ua e toe au ai amio sese i le mea na sei ese mai ai oe e le Atua. Talofa ia tatou. E te au ona le a, o le sipili faamalisi. Talofa ia tatou. E le o se faifai la ia i ina. E oo ai i nisi o tatou, e nofo ma tautau aoga sa aooga ai. Tautau mea sa faapena ona tupuga ai oo i totonu o tatou nuu. Tautau o tatou nuu, e te manao e faasili mai lou nuu. A ua e faaolaina. E te tago tautau mai lea i le suafa taua lea o totonu o le tou nuu, o le mea tautaua lea na tupu i totonu o le tou nuu. A o oe o le tagata faaolaina. Talofa ia tatou, a ua galo ia te oe le na vavae eseina mai oe mai totonu i ina. Ua galo ia te oe le na faapena ona faagaufouina ai lou olaga i totonu i ina. Praise God. O masino la ia te i tatou mea uiga eseese. O test e tatou tatou, po o tatou le i totonu o le faatuatuaga le Alii. O tatou test ina tatou. Praise God. O le taua la lea, leaga o le masima ma le malamalama. Tatou te le au faatasi mo latou amio. A ina ia faapena ona faasusulu ia ai Keriso Iesu o lo o faapena ona ola i totonu ia te oe ma au. Talofa ia tatou, e contain le upu a le Atua. Faapena ona ola ma manavaina le upu a le Alii. Ia. Na oo la i ai le taimi e faapena ona auina atu oe e le Atua, e te le toe fefe e talai le upu a le Alii. Wai, muamua, ua e malamalama ia te oe. Le o lo o afio i totonu ia te oe. Le gata i lena, a ua faapena ona, o le upu a le Atua, ua faapena ona tamau ia te oe. Mea tonu lava la na alii na fai mai o le upu a le Atua lea, o le pelu i la le agaga. Praise the Almighty God. Ma faaopoopo atoa ai aoaoga a le upu a le Atua. O ua kau atoatoa na, a, e faaaupegaina ai oe e le Atua. A o lona matautia na Samoa le atunuu pele. A le ke fai mai, oh, se matua boring kele. A, talofa ia tatou. Understand. Taua kele. Lou malamalama. Praise the Almighty God. Na oo lea i le taimi e faatulai ai oe e le Atua, ia ua toatele. Toatele nisi o nai uso e faapena ona share agai ai. Nisi o nai uso na matou aoga ua faaolaina. Nisi la e fai fea, talofa ia tatou a. Praise the Almighty God. Ia o nisi, la e faafoliga. Nisi, ia o la e fiafia e tauave o. La e faaleiloga lau faapea la saoloto, a la e amo lava le pologa. Talofa ia tatou, a. A o le mea la lea ta te fai atu ai, a. Matautia la lea. Leaga e le o lau gutu faamolemole, o lau amio. O le amio o oe e tautala lau amio. Molimauina e tagata, o le a le mea ua sui ai lau amio? O le a le mea ua sui ai lou olaga? O Iesu Keriso na suia lou olaga. E i ai le tagata na ma talanoa faapena, na fesili mai ai ki au, Sale, ua ese alii lau faalogo iā oe alii. A o le upu lea na ou fai i ai, o Iesu Keriso na suia lou olaga, na gata mai ai i le aso na na toe talanoa mai ai. Aisea? Na ua mention le suafa o Iesu. E le toe fia talanoa mai, a o le tagata na ou iloaga ai, a o le taimi ta te le i faaolaina. Ah, talofa ia tatou. Praise the Almighty God. Avea taua le masima ma le malamalama. Leaga e i ai le taimi e te faapena ona e tilotilo i le agaga la i fafo i o la e le iloa, ae o totonu o le faaolataga, toatele ia o agaga la e le iloa i totonu o le faaolataga. Praise the Almighty God. E i ai la le taimi e fai mai, alofa i agaga, o le malie la lea o le mea la ou faamatalaina atu nei ia te oe. Ah. Malie la lea o le mea laga e le i fou ai i le faifeau lea faatoa ona fai mai ia se tala. Ah. A o le uiga la o le faamatalaga, o lana upu la lea na fai mai ai te au ina ua matua ave oo lava le upu a le Atua na ou lauga i totonu o le latou lotu. Ah. A o le upu a le Alii, A o le galue e lau le agaga o le Atua. O le fa, uma, a fai mai, aami aku au e le faifeau. A, sa o le ma kalongo ma le faifeau me i le mea e fia kalongo ai, na ou iloa lelei au le upu a le Atua. Praise God, wai na tutu i luga ka ma keva i fafo ma le lotu. Le gata lena e le i saoloko le nofo o isi, la e ta te iloa atu lava pastor la e nofo mai luma o o, matua le saoloko lava le nofo. O ke keva isi i fafo. Aisea, vaai tele le upu a le Atua, and that is the truth. Praise God. A le uiga o le faamatalaga, na uma lea fai mai ia te au. O le upu la lea na ia saunoa mai ia te au, a. Fai mai la na tala ia te au. A faamolemole lau susuga, e le mafai lava ona sui a lau lauga, se i toe tuutuu mai lava i lalo lau lauga, se ua mamafa tele lau lauga. A. Ia. Mamafa tele lau lauga. Fai mai ua ou vaai atu i tagata o le lotu, ua amata ona ua le fiafia tagata i lau lauga. Ae uma loa la fai mai lana upu ia te au, fai mai, leaga o au, ou te alofa i agaga ia. A. O ia te alofa i agaga ia, na tu lava lea o pastor se i uma lana tala. A. Saunoaga foi a si susuga foi i le faafeagaiga. A. Ia na uma lava lea na sausaunoa le susuga i le faafeagaiga, ia tuuina mai loa la ia le tamai avanoa. A. O le tamai avanoa la na, ia au, o le avanoa faaauro. O le avanoa matagofie, o le a le tamai avanoa ua e tatalaina mai, praise the Almighty God. Ia te au, every opportunity e faapena ona taua ai le upu a le Atua. Ah. Ia na uma la i tatala mai le tamai avanoa, ia o le upu lea na fai ia Pastor, lau susuga i le faafeagaiga. Ah, ua matagofie lau saunoaga, ae na o lea. O le upu ua tuuina mai e le Atua, e le mafai ona ou liliu ai. Pe fiafia ai le tagata pe le fiafia ai, e le liliu ai au. O le a se isi tuuaiga na e te manao ai e tuutuu agai i lalo? Talofa ia tatou, a o le upu la lea na ou fai ai, a galue le Atua, e le mafai e au ona suia. E le faigofie lau susuga i le faafeagaiga le kilivaga o le feau, a o le ese ma le suamalie pe a usitai i luma o le Atua. Pe tiga ai la loto o tagata, pe le fiafia ai tagata, ae leaga o le upu na a le Atua, e le mafai ona liliu ai au i le upu a le Alii. A. Ia loa nofonofo, na liuliu faalii ai le faifeau. Talofa ia tatou. A o lana upu la na na lafo, e alofa i agaga ia. Galo ia te ia, e sili le alofa o Keriso Iesu i lana ekalesia. Aua ne i galo iā oe pastor le mea na. E oo ia te oe se tagata failauga, o oe o se tagata e taitai i se lotu. Aua ne i galo ia te oe. E fai mai o oe e te alofa i agaga ia. Sili le alofa o le Atua i agaga ia. Praise the Almighty God. Na o le Atua na te iloa le upu e sumu'i i totonu o lana ekalesia. Praise God. Ia a vaai atu lava o le agasala le mea na i ai, ae te milimili lava faifeau. A o le agasala, a o le upu a le Atua lea ua fai mai ave i totonu o Salamo. Get right with God. Repent i luma o le Atua. Ma sau e faapena ona Salamo moni i luma o le Alii. Oi a o le agasala na e fai au mea, aua tou te popole. E alofa le Atua i le tagata agasala inoino i le agasala. A na te fiafia ai ma oe, a, talofa ia tatou. O fea o i ai le repentance i totonu i ina? Na e avatu lau motivation, avatu lau encouragement, toaga to live an unholy life. Talofa ia tatou. What about God? What about God? What about the Almighty God? Faafefea le Atua? O i ai nisi o tatou e kepa taula'i i le Atua, ma tatou fai atu i le Atua, Tama, o le a lau upu e te finagalo ou te taualagaina i le aso lenei? Lea ua e tapenaina ia, o le a se upu e te finagalo? O le tama la lea e tatalo i le Atua po o le a se upu, ae aumai loa e le Atua le upu e tulei, a lau fai mai, a Tama ou te lagona e le o le upu lea. Se i ou toe tootuli atu ai ia te oe, se i e faamautinoa po o le upu lea, talofa ia tatou. A. Praise the Almighty God. A ona faagagaina oe e le Atua, e le nūnū le Atua faamolemole. A faagaga oe e le Atua, e faagaga i lana upu moni. Le upu e ola ai tatou. Ia o le mea la lena e tupu ia tatou. Tau aso le faifeau, tau aso le au galulue, tau aso atoa ma le aulotu, la faafefea la na pupula maka o tau aso la i fafo i o? Mafua mai le tau aso i. Aua ne i galo ia tatou le fetalaiga a Iesu. Fai mai, a leai se mea e faamaia'i le masima, ua le toe i ai sona aoga. O fea? Na le taula'i i fafo e soli i lalo i vae o tagata. Leai se aoga. Leai se aoga i totonu o le faaolataga, leai sona aoga i fafo i o. A o le a lona aoga? Pau lava na o lona aoga, e faapena ona, na le avatu e kape ai luga o le fogaeleele. Leai ma se aoga, na le soli laia lea i vae o tagata. Praise the Almighty God. E le o se mea taalo faamolemole. O le amio o tatou i luma o le Atua e le o se mea taalo. E O kākou, nisi o kākou e faapea le kilivaga o le upu a le Atua. O lau e lulu, o lau e selesele. Gagata ai lava laia le iga. Uma loa laia le fai mai o le Atua o ia o le faamasino tonu. Na te faamasinotinoina o tatou amio, o ia e faapena, aua tatou te tusilima, aua tatou te faamasinotino atu. Ne i te i ua faamasinotinoina mai tatou, na e alu nenefu ai lava laia lea faapena. Talofa ia tatou a, we have to get right with God. A fia pupula ou maka faaleagaga, you need to allow God to be part of your life. Allow Jesus Christ to be part of your life. Praise God. Lea la ua toe faamanatu ia te oe e le tagata lotu. E ke fiu e ke saili i lalo o le la lenei, e leai a ma sisi a auala e ke sao ai i le Malo o le Atua. Po o a talitonuga a le tou lotu, po o a lauga a tou faifeau, o le upu na, na o Keriso Iesu a le auala i le Malo o le Atua. Leai sisi auala. Ngai se taimi sa ou faalogologo ai foi se tasi o open air, a, na ou faalogologo i luga o le Facebook, manaia ia o le opportunity tuu mai, o le open air, faapena ona taualagaina ai le upu a le Alii, a. A o le talanoa lea na talanoa ai pastor, ua maua le opportunity, ae faaleiloga lana faafiafia i tagata. Tele lava o le taimi a le talanoa, talanoa ma le COVID-19. Le a le mea a le COVID-19 e fai i le olaga o le tagata? We are talking about le soul o oe, it's on the line. Le i luga o le laina. Le laina lea, it's about death and life. Your soul, lou agaga. Le a le mea a le COVID-19 e fai i le agaga o oe? O le COVID-19 na destroy ina o fafo, that's it. Ae le au lona malosi i lou agaga. O le agaga o oe, it's on the line. A misi i le afiafi lenei, misi i le isi 5 minute, a le i ai le ola, e faga o lou agaga. It's about life and death o lo o taatia i lou agaga. O le battle la lena o lea e fai i le taimi lenei. O le taua la lena o lea e tauina i le taimi lenei. O le manumaloina o lou agaga. Talofa ia tatou. Lea e talanoa ai le upu a le Alii, fai mai a, o le taua e le tau, e le tau i la le tino, a o le taua e faaleagaga lona tauina. Everything e faapena ona tilotilo ai le tagata o le Atua, e tilotilo faaleagaga uma i mea uma. Talofa ia tatou. Aisea? Leaga la e pinpoint mai ai e le Atua. E taua tele le agaga o le tagata i luma o le Atua. O le finagalo o le Atua, aua ne i fago se tagata e toatasi. Aua ne i fago. O le a le mea lea ua tupu? Toatele i latou ua fago o latou ola. O ai la e molimau ai? La e molimau ai Iesu Keriso i le mea na. E le o se upu na fatu e se isi, e le o se faafagogo, po o se tala na faapena ona aumai e tauaga le aumai e teuteu ai totonu o le Tusi Paia. Iesu Keriso na fetalai ai i le mea na. Tele agaga o lo o faapena ona faafagoina. Fago, fago i fea? La e fago i le lepa afi. La e fago i Seoli. O le malaia. Talofa ia tatou, la e talanoa i lou agaga. A o le a le mea a nisi o tatou la e fai? La e fiafia e faapena ona, a se pule lava le tagata ia. Mafua mai sea? O le pio pao o kou taitai, pio pao o kou lotu. Talofa ia tatou. Na e oso la ia le faamaopo le lotu, ma lou manatu o le lotu e tu mo oe. E le tu se lotu mo oe. E oo i lau faifeau e le tu mo oe. E oo ia oe le tagata o le lotu mai i, ou te le tu mo oe. E le tu lou toalua mo oe, e te le tu mo lau fanau. O luma o le faamasinoga e fai i lalo o le la lenei, e i ai lau loia. O le loia a oe tu mo oe. E molimauina mea faapena ona e defend i lau case. Tatou, a e le salamo i le taimi lenei. E leai sou avanoa i le Malo o le Atua. A e le i ai Iesu i lou olaga, e te le sao i le Malo o le Atua. Pe uma la le olaga lenei, se i tulou, na o le pau lava lea o le mea e taualagaina atu ia te oe. Let it be. Le a le aoga o te aotauina atu ai le mataupu o le sefuluai ia te oe, pe afai e le o i ai Iesu Keriso i lou olaga? Le a le aoga o te aotauina atu ai le mataupu o le papatisoga ia te oe, pe afai e le o i ai Iesu Keriso i lou olaga? O le a le aoga o te aotauina atu ai nisi o mataupu, le mataupu o le satauro ia te oe, le mataupu po o aoaoga o le Tusi Paia ia te oe, po o le mataupu o le faaipoipoga, po o mataupu o le a foi, mo mea o meaalofa ma mea na, o le a lona aoga e aotauina ia te oe, pe afai e le o i ai Iesu Keriso ia te oe? Talofa ia tatou, o le mea e pito sili lea ona taulamua i mea uma, o Iesu Keriso e ka'u atu ia te oe. Praise God. Ua na o ia faamolemole. Le a le aoga tatou te atamamai ai i aoaoga a le Tusi Paia, a o le mea pito sili lea ona taua, o Iesu Keriso, o la e misi i le tatou olaga. Mea le aoga e te malamalama ia o ka mo mo mea o doctrines ma aoaoga le lotu se i tulou, e te malamalama i le history o le lotu, e te malamalama i le gafa o le faifeau, e te malamalama iā Isaraelu. Ae le o i ai Keriso Iesu i lou olaga. It is a waste of time, maʻimauga o le taimi. Aisea? Leaga e le o atu mataupu nei ma ave olaina ai oe pe tuuina atu ai oe i luma o le Atua ma faapena ona e saofaga i le Malo o le Alii. Leai, na o le tasi lava le auala, na o Keriso Iesu. O le moment lava e sau ai oe iā Iesu Keriso, e faapena ona e tatala e le Alii ou gogotaga o lou mafaufau ma lou loto. Na aumai laia lea o oe e faasaofai lelei oe i lalo, ae faapena ona faamalamalama atu iā oe mataupu taitasi ia te oe ina ia e malamalama ai. Talofa ia tatou. Le a le aoga e te alu ai i le cell group, le a le aoga e te alu ai i o i aoga Tusi Paia na e fai, pe afai e le o i ai Iesu i lou olaga. A pastor, le a le aoga e fai ai le lauga i le Aso Sa se i tulou a, le a le aoga e fai ai le aoga Tusi Paia, le a le aoga e faapena ona tatala ai le matautia o mataupu, ae oo i le agaga o la e nofo mai lalo i o, e le o i ai Iesu Keriso i le olaga. E oo i agaga ia ua faaolaina, la e nonofo mai lalo i o, la e pepe meamea, la e gegefu faaleagaga i lalo i o. Le a le aoga? Praise the Almighty God. Aisea? E faanoanoa le Atua i le oti o le tagata agasala. E faanoanoa ai le Atua. Aisea? Leaga o le tagata o le palealii ia o galuega a le Atua. A o ai le a galue faalilolilo mai ai i tua? O le alii o le lalolagi. Ina ia faafagoina le tagata na faia e le Atua. Faatauaso i o latou lagona ma manatu. Faatauaso i o latou mata. E oo foi a i le tagata ua faaolaina, o la e faapea o le alii o le lalolagi la e faatauasoina, ae leai, la ua toe faatauaso ai o latou lava tuigagau. Mafua mai i se a? Le taula i o. Feseeta'i solo i i. Talofa ia tatou, a. Ae afai ae uma atu lava lenei olaga, na le pau lava lea o le mataau. Talia Iesu Keriso. Let it be. Samoa le atunuu pele. Viia le Atua, taua tele le tatou faatagaina o ia i totonu o tatou ola. Le olaga o tatou. Just for a minute or just for a moment. Tago e aveese lou mafaufau mai lou lotu. Aveese lou mafaufau mai lou lotu. E oo ai lau faifeau. Aveese lou mafaufau mai lou faifeau. Ah. O ai a po o lau faiaoga po o ai. Po o lou toalua, aveese. Just for a moment. Aveese lou mafaufau. E oo i lau galuega, aveese mai ai lou mafaufau ma lou galuega. Tago e faakilia lou mafaufau. A uma loa la ona faakilia lou mafaufau mai mea uma. Na e toe fesili laia lea, le fesili lea. O fea o i ai lou faamoemoe? Fea o i ai lou faamoemoe? Pe a ona kilia ese uma mea ia mai lou mafaufau. O le mea matautia la lea. Tago la e aumai Iesu e tuu ia i tonu i ina. O le matautia la le mea pe a i ai Iesu, a, e te tago e faakilia uma lou mafaufau, ae le mafai ona alu ese Iesu, he will always be there. E mafai ona e faagalo ia te ia, ae he will always be there. O le matautia na o le Alii. E ke loa lau tala ia te oe. O mea uma ia e le ke faapea oe te kulou a a. Viia le Atua pe a faapea o oe le tagata ua uma ona e faia le faaiuga lea. Ua e receive ina le Alii o le ola. Viia le Atua pe a faapea o oe le tagata la e ke agaaga i le Atua, le ke tu e ke faafiafia i le Atua. Na iloa laia lea, o na e olioli lou loto i le upu le faamalosi e le afiafi lenei. A. La la e ke iloa, faafetai ia i le Atua, o la e faapena ona taualagaina lana faaolataga. A, viia le Alii. A o oe le faapea ona alu atu ana i ai le feau lea. O le feau lea o le feau mo oe. Leaga o le feau lea ua learn mai ai lou tagata. A, ua ou manuia ai. Lea ou te ola ma ou manavaina manuia ia o le Atua. E le faapea la ua tu ai so'u fogafale 20, ua ou fealuai ai i se taavale auro, ma faapea ua fola lo'u fale i auro, ma e vaai mai ia te au ua ou maumea i le tino. A, leai. Leaga e le taula i ina le vaai. A, a o le uiga ia o le faamatalaga, viia le Atua pe afai o la e i ai se fale. Viia le Atua pe afai o lea e i ai se taavale. Viia le Atua pe afai o lea e i ai ni lavalava o seevae o meaai. Viia le Atua. A o le mea pito sili lea ona viia ai le Atua, o le olaga o le tagata pe a fua atili mai. Praise God. E viia ai le Atua. Ina ua sao le mea o la e taula agai ai le ola o le tagata. Sao le mea o la e gaugau i ai lona loto. Mea o lo o i ai le faaputugaoa. O fea o i ai le tatou faaputugaoa? La e faatasi ma le Alii. Mea e le sao i ai se gaoi, e le sao i ai se mogamoga. A o le matautia la lea o le mea, o le tino lea i fafo, e faasolosolo ina amou, a o totonu, e faafouina lava totonu i lea aso, ma lea aso, ma lea aso. Praise God. Tago e faatilia ese lou mafaufau mai le lotu. Faatilia ese lou mafaufau mai le tele o mea. Ae tago la ia le e valaau ia Iesu. Iesu, laveai mai au. Praise the Almighty God. Laveai mai au. Pauanga o upu o lau tatalo e fai i le Alii. Lord, Iesu, laveai mai au. Fai nai claimiga i luma o le Alii. Tatou o tagata agasala. Yes, tatou o tagata agasala. Tatou o tagata saunoa ma le Atua. E le augani o lou loto, o le augani o le tagata e fia ola. O le taimi nei ia te oe, like e pei ona ou fai atu, tago e kilia lou mafaufau. Aua te toe mafaufau ai i se isi mea. Ae mafaufau lava i le taimi lenei, na o oe lava ma le upu lea ou te avatua ia te oe. Iesu, laveai mai. Praise the Almighty God. E faa, e galue le Alii i totonu ia te oe, ma reveal ia te oe. Ah. Ke iloa e toe sau lava lou loto, toe tau lou loto. Na o oe lava ma le Atua. Ae reveal e le Atua ia te tatou, o tatou tagata agasala, tatou te moomia le na te faamagaloina o tatou agasala. E le mafai ona magalo o tatou agasala pe a aunoa ma Iesu Keriso ia te i tatou. Ah. Surrender i ai o tatou ola ia te ia ma faapena ona commit aga i ai o tatou ala ia te ia. Praise God. Tusa pe fia tausaga talu ona e lotu. Po o le a le ituaiga tulaga na i ai oe, tau ona aveese mai ai lou mafaufau, ae tau aga o le Alii, Lord save me faamolemole, save me faamolemole, save ia te au le tagata agasala, faamagalo ia te au le tagata agasala, deliver me from death, bring me to life faamolemole. O a ni aso faamolemole o totoe, Lord please show me the way, teach me your ways. Praise God. Teach me your ways, show me the way. Praise the Lord. Lord, please help me to live a life full of Jesus Christ. Praise God. Lord, help me to live a life full of your word, of your truth. Praise the Almighty God. Lord, help me to live a holy life, a life that lives to the fullest to please you, O God. Praise God. Valaau ia i le Atua, Lord, save me. Save me from destruction. Save me from hell. Save, Lord. Laveai mai ia te au. Save me from my own self. Praise the Almighty God. Kilia lou mafaufau. Valaau ia i le Atua. E le taimi e ke faapea atu i le Atua, Lord, ou te le iloa tatalo. Lord, ou te le iloa po o le a sau upu e fai atu ia te oe. Tama, ou te le iloa, ou te le iloa po o le a se upu ou te fai atu ai ia te oe. E ke iloa lau tala ia te oe, simple words e ke fai i luma o le Atua. Ah, fai mai le upu o le Alii. Afai e i ai mea kākou ke faatoga atu ai, kākou ke le iloa. E galue mai le agaga o le Atua e faapena ona, e faapena ona urge mai o tātou loto i mea e ao ona tātou tautau atu ai i luma o le Atua. Ah. Tusa pe ke fai mai, o oe o le tagata e ke le iloa le Atua. It doesn't matter. Pe ke fai mai o oe o le tagata, oh, I'm not worthy o ke sau i luma o le Atua. It doesn't matter. Ah. Come as who you are. Pe ke fai mai o oe o le tagata agasala, come as who you are. Pe ke fai mai, oh, se o au o le tagata ulaula, o au o le tagata inupia, o au o au o le tagata fasioti tagata, come as who you are. E ke fai mai foi, a se au se o au foi o le tagata, o au o le gay, o au o le lesbian, e ika le Atua i le tagata faapepi o au. Te iloa lau tala ia te oe, come as who you are. Come to the Lord as who you are. Praise the Almighty God. Ka koe kilia lou mafaufau. Aua e koe mafaufau i kala isi tagata na fai atu ia te oe. Aua ke mafaufau i le mea o na e kiga ai oe. O le mea nga lea manao le Alii o le lalolagi e koe kaka'i ai lou mafaufau, e koe remind mai ia te oe mea nei, ina ia distract ai lou mafaufau, ina ia aua nei e focus this very moment ke focus ai i le Alii. Ah. Tusa pe ke fai mai, ah, ou te le iloa, ke le i lagonaina, ou te le iloa pe faapei isi fofoga o le Alii. Ou te le iloa, ou te le iloa po o le a lau mea lea e fai. Just come as who you are. Sau i le Alii. Ah. O le upu la lea ke faia i luma o le Alii. Lord, save me. Save me. Save me, ke iloa e faagagagaina oe e le Atua. seimi, na faamalau laia e le Atua mea o la e silafia e le Atua i totonu o lou loto, ina ia faapena ona laveaiina ia e le Atua oe. Praise God. Fai atu le Atua, Lord, save me, save me from this alcohol, save me from my smokes, save me from my addictions, save me, Lord, from my whangale, le breaking point o lau marriage. Lord, save my life. Lord, kakalo i le liva me, make my life full of joy. Make my life full of peace. Make my life full of Jesus Christ. Make my life full of you, O Holy Spirit. Praise the Almighty God. O upu e faapena o kākou ole koe i luma o le Atua. Ah. E te lau tala ia te oe. Come as who you are to the Lord. Ae a suia oe e le Alii, your life will never be the same. E change e le Atua lou olaga. Praise God. Why? There is power in Jesus Christ. There is authority in Jesus Christ. He is the Lord of life. There is life in him. There is truth in him. Praise God. O ia lena, Iesu Keriso. No one else. Na o Iesu Keriso a. Whakaikaʻi e le afiafi lenei. Ah. Viia le Atua. Viia le Alii. Praise the Almighty God. Afai o oe le tagata e fia ofo lou ola i le Alii, o lou moment lea. E le se aoga ou te fai atu ai ia te oe e ke mulimuli mai lau tatalo. Leaga o le tatalo ou te fai atu ai ia te oe ua na o se guide mo oe. Ae o te faafetai i le Atua i le toe showga mai e le Alii o le auala lea e te tatalo i luma o le Atua. Praise the Lord. Afai o le tatalo lea na e ola i luma o le Alii faapea, Lord, save me, save me, come into my life. Faapena ona faamagalo ia te au le tagata agasala. Praise God. Nga ua tatala lou loto i le Atua, ua e valaau oe i le Atua, augani lou loto i le Atua. Leaga e te le faaolaina se tatalo ou te fai atu ia te oe. A ou fai atu nei ia te oe ke faataitai mai lau tatalo, na le pau lava lea ke faataitai mai i au upu. A o le faafetai lea i le Atua e faapena, e faamaualalo le loto i luma o le Alii. Ah, humble ourselves before the Almighty God. Praise the Lord. O malaia le ngai tatalo i luma o le Alii ma fai atu le Alii e faapena ona faamagalo ia te oe. Ah, te loa lau tala ia te oe, the next step of your life, ke faasaga i agai luma. Ah, afai o le mea moni lea o le galala i ai lou loto, saili le lotu e le faapena ona fafagaina lou ola faaleagaga. Saili le lotu. Saili le tagata o le Atua. Aua ke toe alu le lotu lea ke alu ese mai ai. Praise God. E i ai le taimi e faigata ia te i tatou. Ah. E i ai le taimi foi lele mafaufau o tatou e faapea faalele e ke tatalo loa. Na e faapea loa la ia lea happen straight away loa. Ah. E i ai le process ke go through in your life. E kilikilo faapea so le lenga fai le tatalo le faaolataga a o lea e a ke ulaula le ke faatoese i luma o le Atua na e ke ulaula na e ke inupia. A i ai le naunautaiga o lou loto, e i ai lava le auala. Ah, if there's a will, there will always be a way. Jesus way. Le auala a le Alii. Ah, praise God. Ae gaugau moni lou loto ke fia ola i le Alii, pipii i le Alii, mafuta i le Alii, tatalo i le Alii. Le Alii e gataitaia oe i le mea faapena ona aotauina ai oe, ma faapena ona kolegiina ai lou ola faaleagaga. Ah, praise the Almighty God. A le faafetaiga le tatou Alii. Ah, Samoa le atunuu pele. O le taua lea. Ah, ina ia faapena ona sao le mea e koneti agai i ai tatou, sao le mea e taula agai i ai tatou. Ah, viia Tama, afai o le upu lea o lau tatalo i le Alii, viia le Atua, viia le Alii. O le amataga lea o le savaliga a lou tagata e faapena ona e ke mulimuli iā Keriso Iesu. Praise God. A faapea ke le iloa se mea ke, ke agai agai i ai, o le tatalo i le Atua, Lord faamolemole, fea se lotu ou te alu i ai, se lotu faaolaina e aotauina ai lou ola faaleagaga. Ah. Afai foi e leai se lotu o laka age ia te oe, afai lea la ou fai atu sao ai ia te oe, e le maumau foi se taimi e aloalo ai ni faamatalaga, la ou fai atu sao ai ia te oe. A faapea lea e te totonu i nei i Brisbane, ae fia mafuta mai, mafuta mai. Ah. O le Aso Sa nei pe a pule alofa le Atua, e amata ai le matou sauniga. Afai la e te fia mafuta mai o oe lea e te i nei i Brisbane, afai e te fia mafuta mai, a private message mai, na logo atu laia lea o le address ia te oe. O le e amata i le afa o le 9 o le taeao. Ia afai o oe o le tagata moe umi, ia afai e te fia mafuta, ngai sacrifices se gā tatou te uia. Viia le Atua. Afai foi o oe lea e te i Aukilani i Niu Sila, afai e te fia mafuta i koga o le matou ministry, le i ai le susuga le aoao i o i Aukilani i Niu Sila. O ia la lena, private message mai, na tau atu laia lea o le nofoaga. Afai foi o oe lea e te i ngai Samoa, ae te fia mafuta mai le matou ministry, la ia ia le uso tiakono, private message mai, na tau atu laia lea o le nofoaga. Viia le Atua. Afai la o oe e te fia mafuta mai, ae ese le atunuu na e te i ai, ou te logona le pau lea o le auala a tatou te mafuta ai. Viia le Atua. Viia le Alii. Ae o le taua lea. Leaga so o se nofoaga a tatou te i ai, e i ai le auauna a le Atua na i ai. E le faapea la o se mea foi lele e manua ai lou loto pe a faapea ke, leai, o le olioliga o lou loto, o lou faafetai lena i le Atua. Wai, na e taitai oe e le Atua i ina, fafaga ai lou ola faaleagaga ma faapena ona aotauina ai lou ola faaleagaga. Praise God. A e manuia, o le olioliga o lou loto, pe afai le tagata ua auina ai oe e le Atua. Praise God. Wai, a olioli isi itutino, tatou te olioli faatasi. A kiga le isi itutino, e kiga faatasi. Wai, leaga o le galue lea o le tino o Keriso. Praise the Almighty God. Ia, o le faafetaiga i le Atua. E le se mea la faaloalo e fua faamatalaga. But that is the truth. Afai e ke fia mafuta mai, nga private message mai la ia le ke fia mafuta mai. Viia le Alii. Na faapena lea ona tau atu lea ia te oe le address. Afai foi e ke, ia, o tatou e maua le ituaiga mea foi lea e makamuli foi lea. Ia, afai lava e ke fia feiloai muamua ma fale ma lou tagata po o susuga i le aoao po o le susuga i le tiakono, viia le Alii, valaau mai. Viia Tama. Ia, la faapena ona faaiuina ai tatou se tatalo. Praise the Almighty God. Tama le Alii e faafetai tele, galue mai o lau afio. Faafetai Tama, Lord, i lou aotauina o i matou. Faafetai le Alii e le toe taitaiina le Alii o matou loto, le toe aumai o i matou e taula ia te oe Keriso Iesu. Faafetai tele mo lau upu, faafetai Agaga Paia, le faauuga mamana mai ia te oe, aua ne i mavae lea faamolemole. Tapasā mai pea oe i aso totoe o le matou ola, maualuga ai pea le viiga o lo matou Atua. Faafetai tele le Alii e mo lau faaolataga. Thank you, Lord. Faafetai tele i lou laveai ia te i matou. Faafetai foi faaloteteleina o i matou. Ia viia oe e faavavau. Maea foi se mea matou te fai o matou faapea ifo le matou lava o auauna e le aoga. Fai e tusa ma lou faatonuga lo matou Atua. E viia lava oe le Alii e. Tama, siitia si o matou atunuu pele o Samoa ia te oe le tatalo, ia laveaina nisi o i latou. Siitia le aiga o le Faatuatua, Lord, faamanuia oe i ou tagata. Faamanuia lou nuu o Isaraelu. Faamafanafana lau afio matou uso tuafafine o sauaina, ona o lau upu moni. E gata i lea o i latou le Alii o upuia i matou, faifai ia te i matou ona o lau upu le Alii. Faamagalo lau afio le tatalo, laveaina o latou agaga le Alii e. Faamanuia ia i latou o maua lenei faasalalauga. O ai foi se tasi o galue i ai lau afio, Lord, faamolemole, faasaoloto ma le faamaoni, taitai le mea o lo o i ai ou tagata lo matou Atua. E aotauina ai le ola faaleagaga. Viia oe faavavau. Thank you, O Lord. Thank you, O Father. Faamanuia oe Tama. So se tasi ua manuia le loto. Le gata i lea, so se tasi o lo o faapena ona sa faafatuulu le Alii e le mafaufau nisi o mea. Ae faafetai tele le Alii e ua e faamalamalamaina atu lo matou Atua. Faamanuia oe Tama i toe taualumaga o lenei afiafi. Nisi o feagai ma galuega, sausauina le mana o lou toto Iesu. Nisi o le a sauni atu le faiga malologa, sausauina i matou uma le mana o lou toto Iesu. Nisi o lo o faapena ona sauni atu i luga o ala televavave, sausauina le mana o lou toto Iesu. Tama, tuuina atu mea uma ia te oe. Le matou tatalo e le gata i lea tatalo lilo i o matou lava loto. Faafetai tele le Alii e lou tali tatalo Tama. Lord, e viia oe e faavavau, faavavau lava. Le Atua e, e viia lava oe. Tama, o le matou tatalo lea, siitia atu i lau afio, e ala atu ia te oe Keriso Iesu. e ole ma valaau atu ai. Amene. Amene. Amene ma amene. Viia le Atua, viia le Alii. Praise the Lord. Ia Samoa le atunuu pele, faamanuia tele le Atua ia te outou. Viia le Alii. Me le taupati mai foi i lenei afiafi, e le gata i lea, ia, o le tatou mafuta ai foi, ia, malo lava le onosai, malo lava papale. Ia, e ui foi ia aga laalaa atu i luga i le 2 itula, ia aga lava e te onosai ia, o le mafai ona mavae le olioli o lou loto, e le o lou tagata, a o le Atua. Viia Tama, viia le Alii. Praise God. Ia avatu foi le faafetai ma le faamalo ia i latou uma ua faapena ona mafuta mai i lenei afiafi. Viia le Atua e le gata i lea o outou uma ua faapena ona comment mai foi i lenei afiafi. Ia faamanuia tele le Atua ia te outou. Ia e le gata i lea, ia o outou uma o lo o gafa ma le shareina o le tatou polokalame. Faamanuia le Atua ia te outou. Ia le Alii, ia le gata foi lea, ia avatu ai foi ia le faafetai ma le faamalo ia te outou o lo o nofo tatalo mai foi ia te i matou. Faafetai tele mo a outou talosaga. Faamanuia le Atua ia te outou, viia le Alii. Praise God. Ia avatu ai foi le faafetai foi i ai followers foi o le polokalame. Faamanuia tele le Atua ia te outou, ia paaga masani foi o le tatou polokalame. Faamanuia tele le Atua ia te outou, viia le Alii. Praise God. Ia se taimi o i luma, ia tau pule alofa Tama, toe maua ai se tatou feiloaiga i le pule alofa o le Alii. Ia o taeao aega, ia pe a pule alofa le Atua ulia atu i ai i le ola ma le malosi, le itula e 6 i le afiafi, ia o le taimi Aukilani Niu Sila, ia o le a faapena ona tulai mai ai foi le susuga i le aoao ia Lance, ia aua foi le logologo puialiiina ai foi o tatou tagata le upu faamalosi ma le Afioga Paia a le Atua. Ia o le ala foi ia le feau ua faapena ona galue i ai le Atua, ia o le a faapena ona fofogaina mo i tatou. Ia o taeao pe a pule alofa le Atua, aulia atu i ai se ola ma se malosi. Ia le gata ai foi lea, ia Samoa, ia na toe faamanatu atu, ia o lo o faapena ona galueaiina pea ia le ia sauniga a si o matou ministry, ia o le Aso Sa, pule alofa le Atua o le a faapena ona faataunuuina ai ia le sauniga a i matou i nei i Brisbane i Australia. Ia afai e te fia mafuta, ia feel free ai lou tagata. Sau tatou feiloai ai ia ma tatou mafuta ai. Ia le gata ai foi lea, ia i ai foi ia, ia o le manuia o le upu o le Atua. Le gata ai foi lea, ia afai foi e oe, ia te oe foi le tagata o lo o faafogafoga mai, ia afai foi e te fia mafuta mai i si o matou mafutaga o le Christ Crucified Ministries, le afaina. Ia o le uiga ia o le faamatalaga, na o le private message mai lava pe valaau mai. Ia a i ai foi nisi faafesili e te fia malamalama i ai, ia feel free i lea tulaga e te fia faafesili mai ai. Ia afai foi e i ai se mataupu e te finagalo e faapena ona fofogaina atu i luga o le ea, ia viia le Atua. Ia feel free e private message mai i lea tulaga. Ia afai foi e te fia moomia se tatalo, o le a lava, ia o se fesoasoani faaleagaga, ia faapena ona e valaau mai, ia pe te private message mai foi, ia ina ia faapena ona maua ai foi ia le fesoasoani i lea itu. Viia le Atua, viia le Alii. Praise God. Ia e le gata ai foi lea, ia afai foi e misi foi ia te oe nisi foi ia o o mafutaga, ia o la i ai foi le matou YouTube page, ia faapena ona e tune in foi ai, ia like ifo ma subscribe. I le gata ai foi lea, ia o le share atu foi o lenei polokalame ina ia faapena ona avea o se faamanuiaga mo se tasi. Ia le Alii, e le o se viiga la o se isi, ia o le viiga e faapena ona ao ona toe faafoi i lo tatou Atua. Viia Tama, ia foi ma viia pea lo tatou Atua, viia Tama. Ia e faamanuia tele Samoa le atunuu pele. A i toega foi o lenei afiafi, ia toe taualumaga foi o lo o feagai ma outou i lenei aso. Ia, faamanuia tele le Atua ia te outou. Ia, tatou toe feiloai i se taimi o i luma. Ia, o lenei itula, ia faapena ona tatou faamavae ma tatou faatofa. Ia, faamalulu atu foi si o tatou atunuu. Ia, ona foi o le atalii foi o lo o faapena ona tagi mai le itu lea. Ia, viia le Atua. Faamanuia tele le Atua ia te outou. Ona o le suafa o Iesu. Amene, amene, amene ma amene. And God bless.